Taamaattumik. Taamaattumik tassa nassuerutigissuara pilluaqquseqallattaalertareerpoq. Taamaammat taama isikkeqarpoq. Tassa borgmesterinngortitsinissarsi ilimanarsivoq. Taama isikkeqarpoq. Una borgmesterinngussaava? Tassa Inuiaqatigiinni isumaqatigiissutigereernikuuarput taaneqarnerpaaq borgmesterinngussasoq. Mannalu tikillugu ima isikkeqarpunga taaneqarnerpaarpasillunga. Sunaana allanngortikkusukkissi? Allanngortitassat amerlaqaat. Massakkut unnuk massakkut oqaluttuarigaluarikka sivisoorujussuarmik maaniissuugut, kisianni allaffissornikkut massakkut aqutsineq ullumikkut kommunerujussuanngornerit kingornatigut iluatsinngilarput. Taanna allatut suliarisariaqarparput. Inuit oqartussaaqataanerat utertinneqartariaqarpoq. Aamma kommuni ammanerusumik inuit tikillugit sullissariaqalerpoq. Taamaattumik suliassarpassuaqassuugut. Uani qinersineq unnukkuani aallakaatitami naliliisartut isumaqarput tassa Kuannersuit apeqqutaalluinnartut, illit qanoq isumaqarpit? Soorunami aamma taanna nipilersoqataasorujussuuvoq. Tassa taakku marluk apeqqut ataatsimoorput, taakkulu isumaqarpunga qanoq taasarpaat. Peqqutaaqataasut. Ja. Ja, Stine Egede. Qujanaq apersilaarsinna. Aap, tassa attaveerutillattaagatta taqqavunga kujammut, kisianni qutsavigivagut Joorukkut taamatut ilanngutassiisinnaammata. Maanna maani Nuummi Siumukkut ataatsimoorfiannut kassaagut, Naja Møller Siumukkunniippoq. Susoqarpa massakkut Siumumi? Ha? Susoqarpa? Aap, nipitulaaramik tassa Siumukkut iserfigivai siullermik iserfiginerani nipitunerujorujussuit nipilersuut nippasimaarpoq. Sussakkut appisimaarput. Najuuttullu aamma qittallutik nuannaartorujussuupput. Qooqiakunalaarpoq tupannalaarluni iseqqaaratta kisianni nuannaartorujussuupput. Nikorfaqatigivaralu siulittaasup tullia, Vivian Motzfeldt. Vivian Motzfeldt unnummut ingerlariaaseq. Unnuk maannakkut ingerlanera, unnuk manna. Qanoq igaajuk? Tassa Siumukkut ataatsimoortartut nuannersorujussuarmik aamma unnuk taamatut ingerlavoq, nuannisarpugut assorsuaq. Maannakkumut takusasi malillugit eqqarsaatigalugit kisitsisit saqqummertut. Qanoq ingerlavisi? Tassa takusinnaasarput malillugu avannaani nunaqarfinni sumiiffippassuarni siuttuuvugut assut qaffasissumik. Kisianni aamma takusinnaavarput Kujataani Siumuqarfigisorujussuarmi kisitsisitigut appariarsimallutik annertuumik, kommunini qinersinermi kisitsisit taanna takutippaa. Taannalu isumaqarpunga soorunami takussutissaasut annertuumik Naalakkersuisut Kuannersuarmut tunngatillugu tusarniaatitsisimanerat piffissami coronap nalaani aammalu qinersilernerup nalaani taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarsimasoq. Sapaatip akunnera tallimat maannakkut tassa qineqqusaareerpusi. Qanoq maannamut inissisimanersi qanoq ippa? Maannamut inissisimanersi qanoq ippa? Tassa qineqqusaarnikuuvugut assorsuaq iggiarluttorujussuanngorpugut nipitiniarsaringaarama. Qineqqusaarneq ingerlalluartorujussuunikuuvoq aamma Siumut nutaarpassuarnik sassartitaqarpoq. Taamaammat qineqqusaarneq nuannersumik aamma neriuuteqarluarfiusumik ingerlanneqarnikuuvoq, assorsuaq ataqatigiilluta qineqqusaarneq ingerlannikuuarput. Maannakkumut kisitsisit takoreerlugit Inatsisartunut kisitsisit tullinnguuttussaapput. Taakkua qanoq isumalluarfigitigivisigit? Tassa massakkut kisitsinerit 17 procentiinnaat killeqqavaat, neriulluarneq piujuaannarpoq, aamma neriulluarneq pigaarput. Siumut siuttutut iseqqinnissaa suli neriuutigaasi imminut upperivisi suli? Kikkulluunniit qineqqusaarneq ajorput upperinngikkaangamik. Soorunami suli upperaarput. Aamma allatut takoriartigu kisitsisit sinneri. Qujanaq. Tassa Siumukkut. Qujanarujussuuvoq, erinarsorluat tusaasinnaavarsi sussakkunnanngaanneersoq, siornatigut aamma qineqqusaarnermi erinarsuutigineqartut atorpaat. Qiimanerujussuupput aamma suli tassa neriuuteqarlutik oqaatigivaat. Tassa maanna kommunimut kisitsisinik takusaqalaassaagut, tassa Qeqqata Kommunianukassaagut Sisimiunut inernerillu kommunimut qinersinermut Qeqqata Kommunianut Sisimiuni qinersivimmi 68 procentit qinersisinnaasuni qinersiartorsimapput. Uanilu takusinnaavarput Siumut suli siuttuugaluarluni 13 procentinik kingullerminngaanniit appariarsimasut, Nalerarlu 15 procentinik qaffariarsimalluni taaneqarnerpaat tulliulluni uani. Inuit Ataqatigiinni kissimanani, taavalu Atassut appariarluni Demokraatit 2 procentimik qaffarialaarsimasut. Uani kisitsisit suut takutippaat, Siumut appariarluni Nalerarlu qaffariarsimasoq, Lars Emil? Isumaqarpunga maluginiagassaasoq Naleqqap siulittaasua Inatsisartuni ilaasortaq aamma Naalakkersuisuni siulittaasua aamma Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi aamma sassarmat. Qularnanngitsumik aamma taanna maluginiagassaasoq partiit siulittaasuat arlallit dobbeltmandatimik taasakkatsinnut sassartut. Taanna siornatigut takusarsimanngilaarparput. Partiini siulittaasut ila soorunami Inatsisartuniikkajupput, kommunalbestyrelsini Inatsisartuniinnani, imaluunniit kommunalbestyrelsiniinnatik. Taanna qularnanngilaq Sisimiuni malunniuteqarsimavoq, aamma taanna unnummi ilaatigut eqqaaleqartoq borgmesterip taavalu Naleqqap siulittaasuata aporaaterujussuarsimanerat. Immaqalu suaartaallutik oqallissimanera immaqa aamma tassani naluara Sisimiormiut immikkut kissaamersimaarnerani pilersitsimanersut taakkua unammisittutut illugit. Kisianni tassa malunnarpoq Naleraq siuariarujussuarsimasoq. Uani qinerneqarnerpaat qulit qiviariarutsigit, borgmesteri Siumuminngaanneersoq Malik Berthelsen 932 qinerneqarluni qinerneqarnerpaasimavoq, tullinnguullunilu Naleqqami sassartorpaneeraq Olsen 307-inik qinerneqarsimammat Hans Enoksen 253-inik. Taavalu uani sassaqqaartoq Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu Nivi Heilmann Efraimsen Inuit Ataqatigiinni qinerneqarnerpaasimalluni, uani borgmesteriminnut tatiginninnerat soorlu erserpasittoq Rosannguaq. Aap, ersareqaaq. Aamma tassani oqallinneranni Hans Enoksenilu Malik Berthelsenilu Facebooki marsissagaanni tassuuna taasisussai ersarittorujussuupput qanoq aamma Nukappi Malik Berthelsenip imaat illersortigineraat. Kisianni aamma ukua maluginiagassaapput Nivi Heilmann Efraimsenip Navarra Lennartilu siullermeerlutik qineqqusaartut qanoq inissisimanera aamma qaffasitsiginersoq, naak siullermik aatsaat siullermeerlutik qineqqusaaraluartut. Taava Paneeraq Olsenip siornatigut kommunaldirektøriusimasoq aamma nalunnginneqarluartoq aamma qinigaalluarsimasoq ersarippoq. Uani Irina, qanoq kisitsisit takutitsippat Qeqqata Kommune eqqarsaatigalugu? Soorlu illit oqartutit Malik Berthelsenip qinerneqangaatsiarpoq, ilaanni katangaatsiarpai, 932-minngaanniit tullia 307. Tassani erserpoq iluarisimaarineqartoq Sisimiuni. Paneeraq Hansiminngaanniit taaneqarnerusimavoq, eqqaamasara malillugu aamma taakku suleqatigilluarnikuupput, Paneeqqakkut Hans Enoksenilu. Taava Agathe Fontain qinerneqarnerpaajunngilaq Inuit Ataqatigiinni naak aamma taanna nuimasutut taaneqarsinnaagaluartoq, ukua allattusarpiarnikuunngisagut qinerneqarnerusimapput Agatheminngaanniit. Aap, atagu maanna Sisimiunukalaarallarta Dorthea Reimer Johansen Sisimiuni Siumup ataatsimoorfianniippoq. Ukua kisitsisit takutinneqartummita Siumumi Sisimiuni qanoq tiguneqarpat, Dorthea? Tassa takusinnaavarsi nuannisartupilupilupilussuupput, qittapput, erfalasulisarlutik erinarsuutigalutillu. Qinigaanerpaaq Malik Berthelsen maaniinngilaq, kisianni Siumut Sisimiut siulittaasuat Poul Olsen maani nikorfaqatigaara. Holdit Sisimiuni siuttuuvusi Siumumi, qanoq tamanna misinnarpa? Tassa soorunami nuannersorujussuuvoq pisarnertut qinersisartut Siumut siuttuunissaanik oqariartuuteqarmata, tassani tupinnanngitsumik ukiuni sisamani kingullerni Siumut siuttuusimavoq partiit amerlasuut suleqatigilluaqqissaarlugit, taamaattumik tupigusuutiginngilarput siuttooqqinnissarput Qeqqata Kommuniani naqissuserneqarmat, tassuunalu aamma nuannaarutigilluinnarparput. Tassa kisitsisit takutippaat Malik Berthelsen borgmesterinngortussanngorpasittoq, tassami anguneqarsinnaarpasinngilaq 900 sinnerlugit taaguunneqarsimagami. Tamanna nuannaarutigisimassavarsi soorunalimi? Soorunami nuannaarutigisorujussuarput, aamma Qeqqata Kommuniani borgmesteriput Malik Berthelsen eqeersimaarluni sulilluartorujussuuvoq. Tamannalu aamma qinersisartut qujassutigalugu periarfisseqqippaat imaluunniit borgmesterioqqinnissaannik tuneqqippaat, taanna tamannalu aamma Sisimiuninngaanniit, Siumut Sisimiuninngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput. Illit Poul Olsen maani Qeqqata Kommunianut qineqqusaarneqarputit. Qanoq misigaajuk? Tassa arlaqarpugut, amerlasoorpassuugut Qeqqata Kommuniani nutaat qineqqusaartut. Taannalu assut una qineqqusaarneq qujanartumik aamma torersumik ingerlavoq, ataqqeqatigeeqqissaarluta qineqqusaarneq ingerlapparput, nuannersorujussuuvoq, tassuuna aamma partiit allat qujaffigissavakka torersumik qineqqusaarluarsimagatta. Tassa nuannaarutigisorujussuuarput taamatut siuttunngoqqinnerput. Suna peqqutaasimassava siuttunngoqqinnissinnut? Tassa oqaatigereerikkatsitut Siumut Sisimiut imaluunniit Qeqqata Kommunia arlalippassuartigut siuarsimanerpaasutut ingerlavoq, soorlu assersuutigalugu Qeqqata Modeli, taanna kommunini allaninngaanniit nuannarineqarluni malinnaaffigineqarpoq, taamatullu aamma kommunini allaninngaanniit, qanoq oqassaanga, atorusunneqarluni ingerlanneqarluni massakkut, taamaattumik tassuuna aamma Qeqqata Kommuniani ingerlalluarnitsinni aamma Qeqqata Kommuniani innuttaasut tapersiilluarneranut qujavugut. Unnuk sinnera qanoq atussamaarpiuk, takusinnaavara nuannisartorujussuususi, sumaffa? Tassa naluara immaqa qanoq ingerlaqqinniarnersoq, uanga qitornannguaq napparsimammat ornillugu angerlassaanga. Qujanaq. Uus, qujanarsuaq. Maanna qujavut. Qujariarluta tassa Aasiannut saassinnaanngorpugut. Aqqaluk Brandt Johansen Inuit Ataqatigiit kateriffianniippoq. Aqqaluk, susoqarpa? Massakkut attaveqarfigaarput. Nuannattorujussuit tusaasinnaavagut. Aqqaluk, massakkut susoqarpa? Aap, tassa Aasianni Inuit Ataqatigiit nipilersortulerlutik unnussiuaartut. Maanilu isersimaqatigivara Aasianni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Frans Lundblad. Frans, unnuk manna qanoq ingerlava? Unnuk manna nuannersumik ingerlavoq. Qinersineq taamaatiinnariartoq uagut Inuit Ataqatigiinni siulersuisuttaagut qineqqusaartuusugut illoqarfimmi plakatit piiarsinnarlutigit allallu atortut. Taava maanga kateriffissatsinnukarnikuuvugut, tamaanilu nuannersumik nipilersortulerluta qamani unnussiuaarluta. Frans, unnuk manna kisitsisit katersortarfimmi kisinneqarnerani najuutillattaarputit, kisitsisillu suli pisortatigoortuuvikkaluarput. Uani ajoqutaqassagakkit ilinnut qanoq eqqarsalersitsipput? Ilumoorpoq, katersortarfimmiippunga kisitsisit pisortatigoortuunngikkaluartut, kisianni tassa nalunngilarput manna Kommune Qeqertalik aamma minnerunngitsumik Aasiaat Inuit Ataqatigeeqarfissuuvoq, kisitsisit isumalluarnartorujuusut taanna takuara. Nalunngilarput qinersinermi kingullermi ilaatigut naligiittoqartorujuuvoq, allaat taasini ataasiinnannguaq aallaavigalugu kommunimi ilissi borgmesteriussitaqarpusi. Ullumikkut qanoq inississagavisi maannakkut taakku kisitsisit takoreerlugit? Mianersortumik oqassagutta, pissaaneq suli Inuit Ataqatigiit paariniarpasippaat, taava pissanganarpoq una borgmesterimik nikittoqarsinnaanera, taanna pissanganarpoq. Taamatut oqarnerit qanoq suminngaanniit aallaaveqarpa borgmesterimik nikeqatarsinnaanerani? Tassa nalunngilarput kingullermik qinersinermi Anik Peterlu qinersisai imminut qanittuaraanikuupput. Taava massakkut aamma allanngortoqarsimasinnaanera aamma ilimanapajukkami taamaattumik taanna borgmesterimik nikittoqarsinnaanera pissanganarpoq. Aap, unnuk suli naanngilaq, sulilu aamma kisitsisit pisortatigoortut tungaani suli takunngilagut. Unnuk sinnera qanoq apissuisiuk? Tassa unnuk manna maaniinnissarput unnuaq qanoq killeqarami, tassa maaniikkunnaarnialerpugut angerlarluta malinnaarujoortariaqassuugut. Aap, taamatut oqarpoq Frans Lundblad, Aasianni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Ingerlagaluarpoq taamaattoq Frans tassa naammassiartuaannarput. Aqqalummut qujavugut. Taamaappoq. Taava maanna eqqartulaariaratsigu tassa immaqa Kommune Qeqertalimmi borgmestereqarneq, unnuk manna aamma tikillatsiareeraluarparput, arlaatigut allanngortoqaratarsinnaava, Erina? Tassa tusarparput attaaqqinnaaq taamatut pisoqariaannaasoq, pissanganartorujussuuvoq, taannaqa kisitsisit nutaat takunissaat. Nuna. Ja, ajunngilaq. Kommuninut kisitsisit kingulliit naapertorlugit maannamut, takusinnaasavut naapertorlugit tassa Siumut siuttuuvoq. Taavalu Inuit Ataqatigiit tullersortaalluni. Taamatut inissisimanerat qanoq ippa? Tumi Aasianni? Kommunimut qinersineq tamakkiisup kisitsisit kingulliit naapertorlugit massakkut tassa Siumut siuaqqavoq taava tulliulluni Inuit Ataqatigiit. Isumaqarpunga taanna tupaallannerpallaanngitsoq eqqarsaatigaanni sermersooq suli amigaatigipput. Taavalu aamma aappaatigullu tupaallannalaarpoq pissutigalugu ila Kujataani Siumup kinguariangaatsiartoq takugatsigu avannaani nukittungaatsiarsimassaaq taamaakkuni qeqqanilu. Aamma una qeqqani isumaqatigaakka oqaaseqartartoqatikkut ukua oqartut. Malik Nukappi tassa nukittuumik borgmesteriuvoq. Aamma ingerlaqqinnissaa tupaallaatiginngippara ilimanarluinnarpoq, Malik Berthelsen borgmesteritut ingerlaqqissoq. Taassuma borgmesteriunini soorlu atorpaa ila politikeriulluni mianernartuusarami una pissaanermik angisuumik tigusigaanni aamma qaffattoorsinnaaneq. Politikerit angisuumik akisussaaffimmi tigusisut qaffattooratik. Inuit akornanniillutik, sullissillutik, inoqatigalugit, naligalugit, taakkua sivisuumik atasarput. Isumaqarpunga Nukappi taamaattumik ilaasoq. Tassa uani Kommune Qeqertalimmut uteqqilaariarutta, tassa uani aatsaaqqissaaq Aasianni kateriffianni Inuit Ataqatigiit paasivarput allanngortoqaratarsinnaasoq. Qanoq isumaqarpa parti ataaseq siuttuusoq, suli siuttuusoq kisianni iluminni qinersisut allanngorsinnaanerat, misilitsinnermi angusinngitsoortoqarpa? Tassa taamatut paasineqarsinnaavoq soorunami. Kisianni taanna tupinnarpallaanngilaq ila parti siuttuunera taanna soorunami tamarmiullutik sukataarutigisimassuat. Taassuma saniatigut tassa ileqquuvoq qinersisoqarneq taava borgmesterinngortarluni. Taamaattumik apeqqutaavoq kina arlaat Peterluunniit Aaniluunniit imaluunniit Frans qinigaanerpaasanersoq. Soorlu Frans Lundblad oqalunneratigut ilimanartoqalaarsinnaasoq kingullermik unamminerat eqqaariarlugu allanngortoqarsinnaanera oqarnera. Imaassinnaavoq Peter Olsen amerlanerusunik taaneqarnissaq ilimagiga imaluunniit nammineq immaqa taaneqarnini pitsaasuusut pasitsaatereersimavoq naluara. Suu. Tassa maanna kisitsisinik partiillu ataatsimoorfianninngaanniit sammisaqaqattaannginnitsinni maanngaanniit nipilersortunik, aap, uatsilaannguaq. Ja. Piareertilaanngualaaqqaalaassavagut nipilersortussagut. Ala, ala. Nukaaraq qittatsitsilaavissorunarmat aamma sineriammi. Suu. Isumaqaraluarpunga svingileraluarluta. Ja. Tassa piareerpugut massakkut, atagu Markikkut Nukaararlu tusarnaaqqaalaariartigit. Anaanalu Nukaaqqakkunnut qujavugut. Nuann, ataatseqeqqarpoq. Suu. Taamaappoq. Suu. Tassa maanna partiit nuannaffii matujartuaalerput kisianni aamma suli attaveqartussaavugut. Ja, suu. Tassa ilanngutassiani aamma sulipeqarpugut kisianni taakku uatsik ila. Suu. Ja. Taamaappoq unnussarput aatsaat aallartilaaginnarunarpoq. Suu. Taamaammat maannakkummaa Andreasi attavigisussaavarput naamik utoqqatserpunga. Kujataanut Jørgen Simeonsen aajuna Siumukkunni nikorfarpasippoq. Joo, takanna. Ja, tassa massakkut Qaqortumi Siumup katerisimaartarfianiippugut, Qaqortup katersortarfiani. Tassa oqaluttuarisaanermi Siumut Kommune Kujallermi siuttuujunnaarpoq. 2009-mili siuttuujuarsimalluni. Nikaffeqatigivaat Simon Simonsen taanna kommunalbestyrelsimi qinigaaqqippoq borgmesteri Christa P. Isaksen angerlareersimagami. Simon Simonsen taamatut kinguariingaatsiarnersinnut sunaana pissutaasoq? Tassa soorunami malunnarpoq una maannakkut qineqqusaarnermi eqqartorneqartorujussuaq tassa kuannersuarneq aatsitassarsiorfigineqarnissaa taanna soorunami nitoorujussuusimavoq. Aamma soorunami ukiorpassuarni oqarnittut maani Kujataani Siumut aquttuusimavoq. Aammalu allannguerusuttoqarnera taanna maannakkut malunnarpoq tassa qinersisartut aalajangeraat. Taanna ataqqivara aamma soorunami uani periarfissaq iluatsillugu Inuit Ataqatigiit pilluaqqorujussuarpakka angisagissaarneranni taamatut aamma qilanaarpunga uanga aamma malunnarmat kommunimi qinigaaqqissaanga taava suleqatiginissaanut. Tassa politikki taamaappoq aamma taamatut ingerlajuartissaavoq. Ajugaasoqarluni ajorsarteqartarpoq aamma taanna akuerisassaavoq aamma nikallingaatissaanngilaq. Tassa politikerisagaanni piareersimaffigisariaqarpoq ajugaaneq ajorsarnerlu. Taanna uanga inuttut aamma misilittagaqarfigilluarakku pisiisamisoorlunga tassa soorunami tigivara taanna inissiisoqarnera. Qanoq ingerlariaqqissamaarpisi taava? Tassa soorunami pissanganarpoq maannakkut kisitseqqissaarneri qanoq kikkut qinigaanerit aamma qinikkat qassit qanoq agguarneqarsimanissaat. Taakku aallaavigalugit soorunami naatsorsuutigivara pisarnera malillugu ajugaasut oqaloqatiginnikkusussuseqarnissaminnik saqqummiumaarput piffissami aggersumi taavalu oqaloqatigiinnerit taakkua aallaavigalugit soorunami. Aamma naatsorsuutigivara suleqatigiinneq aamma eqqaaneqallattaarmat qineqqusaarnermi. Suleqatigiilluta ataatsimoorluta ingerlaqqinnissarput taanna Kommune Kujallermi imaannaanngitsunik suliassaqartussaagatta piffissami aggersumi. Ingerlajumaarnissarput taanna qularutigineqassanngilaq. Ja, tassa ajorsaraluarlusi assut qiimarpasipput isersimasut unnuusinnaa qanoq atissamisi? Tassa soorunami marluk tungaanut killeqarpugut maani. Aamma soorunami tupiginngilara inuusuttut aamma oqarfigivakka. Nuannaarniarit nikallingasassanngilassi, politikki tassa taamaappoq aamma ajorsarneq tiguneqassooq tassa nuannaarluni. Inuusuttuummat oqarfigivakka tassa ilissi piareersarusaarniaritsi piffissami aggersumi. Takkuttussat takkukkumaarput uagut. Maannakkut tassa qinigaaffiup arfinilissaa qinigaaffigivara. Tassa ukiut 20 ukioq manna kommunalbestyrelsimi ilaasortaareerpunga aamma. Ukioqqortuunngulaarama uanga. Kisianni nuannaarpunga aamma oqarusuppunga Kujataani qinersisartunut tassa Siumumi taagineqarnerpaasimallunga paasivara kingumut. Aamma nuannaarutigeqaara taanna aamma neriuppunga piffissami aggersumi Inuit Ataqatigiit qanimut suleqatigalugit uanga aamma suleqataanissara ingerlassinnaajumaassallugu. Simon Simonsen, taama tapersilaarsinnaagakkit. Qujan ilissilu. Ja, tassa aallakaatitsivimmut ingerlaqqissinnaagakkit. Ja, Jørgen Simeonsenimut qujavugut. Massakkut Andreas Hviidemut ikaarsaassuugut. Andreasi susoqarpa? Tassa massakkut Nuummi katersortarfimmi Inuit Ataqatigiit ataatsimoorfianniippunga. Nikorfaqatigivaralu Sofia Geisler. Sofia, kingullermik maaniinninniit allamik pisoqarsimavoq tassa. Kujataaniuna qanoq angusaqartusi? Tassa imaat Kommune Kujallermi borgmesterinngortitsinissarput taanna. Kommune Kujallermi borgmesterinngortitsinissarput taanna qulakkeerpoq, taqqavanngaanniit uppernarsarneq killeqarpoq. Tassa paasisagut malillugit, Stine Egede Kommune Kujallermi borgmesterinngulerpoq. Tamanna Inuit Ataqatigiinni qanoq isumaqarfigivisiuk tassa, paarlaapput tassami Siumuujunnaarluni Inuit Ataqatigiinngornera ilissinnut qanoq pingaaruteqartigivaa Kujataa eqqarsaatigalugu? Tassa Kujataani ima taamatut tassunga tungaanut ingerlasoqarnera nalunngereerparput, pasitsaatereernikuuarput, taamaattumik nuannersorujorujorujussuuvoq. Stine Egede pilluaqquarput borgmesterinngornissaani aammalu Inuit Ataqatigiit taqqavani pilluaqquagut aammalu maanngaanniit Nuumminngaanniit nuna tamakkerlugu Inuit Ataqatigiit pilluaqquagut Kujataani, Kommune Kujallermi borgmesterinngortitsissannguatta. Uani suliniut assortuussutaasorujussuaq tassa Kuannersuit. Tassunga naaggaartut amerlanerunnerannik ersersitsivut immaqaluunniit sunaana allannguutaasoq ilissi qineqqusaarluarnerugassi? Ima tassa Stine Egedep oqareerneratuut imaat apeqqutit marluk tassani qularnanngitsumik imaat pissutaapput. Tassalu inuit atukkamikkut allannguerusunnerannut tunngatillugu, taamatut kissaateqarnerat allannguisoqarnissaanik taavalu aamma Kuannersuit aatsitassarsiorfittut ammarneqannginnissaanut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqariartuuterput tusarneqarsimavoq. Sofia, unnuup sinnera eqqarsaatigalugu aamma suli kisitsiserpassuit takkussuuttussaapput. Maannakkut angusassi Inatsisartunut qanoq neriuuteqalersippaatit immaqaluunniit suli qularnarpat? Imaat, soorunalimi allanngortoqarsinnaavoq kisitsisit taamaapput. Kisianni takusagut maannakkumut imaapput, qularnanngitsumik qanoruna annertoorujussuarmik siuariarnissaq takusinnaavarput. Tassalu aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusarliussinnaasagut taakkuupput. Svim, qujavugut. Tassa Kommune Kujallermi uagut pisortatigoortumik kisitsisit suli pissarsiarinngilagut kisianni kisitsisaateqarpugut ilaa. Tassa taamaappoq. Kisitsisaateqarpugut Inatsisartunut qinersinermut tunngassuteqartunik tassalu Paamiuninngaanneersunik takusaqassaagut Inatsisartunut qinersinermi Paamiormiut qinersisinnaasut 62 procenti qinersiartorsimapput. Uani Siumut nikissimanngilaq, suli siuttuupput, Inuit Ataqatigiit 10 procentimik kingullerminngaanniit taajuunneqarnerusimalluni. Naleraq taavalu sinneri partiit annikitsunnguamik kinguariarsimapput ilaalu imaat nikissimanatik. Uani Paamiuni immaqa inernerusoq imatut allanngorpallaanngimmat qinerneqarnerpaat tikiinnariarutsigit uani nuisitsissavarput tassa Kim Kielsen 221 qinerneqarsimalluni Inatsisartunut qinersinermi tullersortaalluni Múte Bourup Egede 114-inik, aamma Aqqaluaq Biilmann Egede, Aslak Vilhelm Jensen, Pele Broberg, Qarsoq Høegh-Dam, Hans Enoksen, Nivi Olsen, Najaaraq Møller, Eqaluk Høegh. Uani Erik Jensen ersinngilaq. Taamatut Inatsisartunut Paamiormiut qinersisimanerat sumik tunngaveqarpa? Ima Kim Kielsen ilimagilaareeratsigu Paamiuni qinerneqalaassasoq Paamiormiuummat. Aamma Asii Chemnitz Narup eqqarsaatigigaluarparput nuissanersoq ukunani peqqutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriunikuummat kisianni uku kisitsisit allarluinnaat nuipput. Aslak Jensen eqqaallatsiarparput aamma maani Nuummi qineqqusaarmat GU-mi ingerlalluarsimasoq tusallattaaratsigu pissangagalugu aamma ukunani qulini qinerneqarnerpaani nuissanersoq. Uani partiimi siulittaasuunerup malitsigisai takusinnaanngikkallarpagut. Tassa taamaallaat Inuit Ataqatigiinni Múte qinerneqarnerusimavoq Aqqaluaminngaanniit, taavalu Naleqqami Pele Broberg Hans Enokseniminngaanniit taasisoqarnerulluni. Taavalu Demokraatini Nivi Olsen, Jens Frederik Nielsen uani ersinnani. Partiimi siulittaasuunerup qanoq oqartarpat. Partiimi siulittaasuunerup qinersinermi aallaaviukkajuttarnera soorlu uani ersinngitsutut taasinnaagakkit Lars Emil? Aap, tassa partiit siulittaasunik nikerarnikuupput, soorlu Erik Jensen ukiup affaa missiliuinnarlugu matuma siornatigut qinigaavoq. Imaluunniit ukiup affaanngitsoq. Taamaattumik Kim Kielsenilu paamiormiuulluni tupinnarujussuanngilaq immaqa. Kisianni tupinnarpoq qulit akornanniinngimmat. Taanna maluginiarneqarsimanngilaq annerusumik Paamiuni imaluunniit Paamiuni qinersisartut, Siumumi qinersisartut isumaqatigisimanngilaat Erik Jensen qinigaasimammat siulittaasumut Kim Kielsenilu tapersersornerullugu. Uani maluginiarpara aamma Siumukkormiut eqqartorneranni Qarsoq Høegh-Dam, Siumukkormiut nutaaq, inuusuttut nutaaq, qinerneqarsimasoq soorlu partiit siulittaasuat alla, tassami partiit siulittaasuat Hans Enoksen naligalugu. Aamma taamatut nikeriartoqartalernera taavalu Aslakip qinigaanerat ngaatsiarnerat saniatigut. Tassami Aslak angusaa ajunngeqaaq ila. Ukua Naalakkersuisut siulittaasuat taava partiit siulittaasua, partiit siulittaasuata tullia. Taakkua taamaallaat kisimik Aslakiminngaanniit amerlanerupput Paamiuni. Aslak isumaqarpunga taamatut ingerlassaguni aamma sermersuumi angusaqangaatsiassasoq. Uani siulittuissagutta kisitsisit illoqarfinni allaninngaanniit pisassagut soorlu imatut isikkoqartarsinnaappata taava susoqarsimassava? Irina. Oqaatigiuminaapput kisitsisit sinneri takoqqaarusunnarput. Ja. Aatsaaqqinnaat takuarput, Inuit Ataqatigiit Kujataani ajugaangaatsiartut. Taamaattumik suli oqarsinnaanngilagut. Uani maluginiarpara uanga, inuusuttut aamma tusarfiginikuunngisagut, Eqaluk Høegh, Najaaq Møller, Qarsoq aamma Lars Emil taavaa. Eqaluk Høegh allattaanikuuvoq Kim Kielsenimut eqqaamasara malillugu. Ja. Maluginiarpara taakku nutaat aamma Paamiuni nuannarineqarsimasut. Maanna kisitsisinit allanik aamma takusaqassaagut tassa Tasiilaminngaanneersunik Inatsisartunut qinersinermi, Tasiilaminngaanniit Inatsisartunut qinersisinnaasuni 48 procent qinersiartorsimapput. Suli Siumut Tasiilami Inatsisartut eqqarsaatigalugit siuttuupput, nikissimmanatik taasisaat. Inuit Ataqatigiit tullersortaapput procentinik tallimanik qaffariarsimalluni sinnerilu ukua partiit Naleraq, Demokraatit, Atassut, Nunatta Qitornai suleqatigiissitillu nikippallaarsimanngillat. Taava imatut ukua kisitsisit Tasiilami nikippallaarujussuanngeriarmata, qinerneqarnerpaat Inatsisartunut Tasiilaminngaanneersut qiviariarutsigit Mala Høy Kúko Siumumi, Siumut tunuliaqutaralugu qinigassanngortittaalu Immanuel Nuku ataasiinnarmik nikingallutik qinerneqarnerpaasimapput Lars Poulsen Siumuminngaanneersoq Justus Hansen. Imatut soorlu oqaatigeqqissavarput immaqa Tasiilaminngaanniit aallartitaqarusunnerupput Tasiilarmiut. Aap, tassa aamma taanna ersarittorujussuuvoq. Kingullermi aamma taamatut pajaaq isikkoqarpoq. Inatsisartunut 2018-imi qinersinermi. Uani aamma uanga eqqarsaatigivara, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriusimasoq Asii Chemnitz Narup ersinngilaa aamma uani. Aammalu Siumup siulittaasua. Ja, Erik Jensen aamma Erik Jensen aamma ersinnani. Pissanganartorujussuupput taakkua nuna tamakkerlugu qanoq nuisatigissanersut. Aap. Tassa kisitsisinik peqqinnikuugatta ingerlaqqipallaannassaagut aamma Inatsisartunut kisitsisinik maanna kujavarluta Nanortalimmi qinersisimasut Inatsisartunut qivilaassavagut. Nanortalimmi qinersisinnaasut Inatsisartunut 69 procent ullumi qinersiartorsimapput. Siumut suli siuttuuvoq, taamaattoq kingullerminngaanniit 7 procentinik appariarsimalluni, Inuit Ataqatigiit 10 procentimik qaffariarsimasut tullersortaallutik. Atassut, Naleraq, Demokraatit, Nunatta Qitornai suleqatigiissitillu uani tulleriinnermi taamatut isikkoqarput. Inuit Ataqatigiit siuariarsimapput Nanortalimmi Inatsisartut eqqarsaatigalugit, taanna una qanoq kisitsisit massakkut isiginnaagarput oqariartorpa? Arlarsi. Lars Emil. Tassa Nanortalimmiut, Kujataamiut, soorlu Narsarmiut sanilliullugit kuannersuarnut tunngasumik sapiillatsinneqannginnerusimasut ipput. Soorlu Inuit Ataqatigiit siuariarsimagaluartut, taavalu aamma Siumut kinguariarsimagaluartoq, taakkua inissisimanera nikissimanngimmat. Taavalu partiit allat annertunerusumik. Isumaqarpunga Nanortalimmiut, aamma Nanortalimmiunut qinersimasut taanna eqqoriarsinnaavara. Taanna takoriartigu. Aap, Anders Olsen tassa siullerpaajuvoq, qiniganerpaavoq taavalu tullersortaa. Mutsi, taava Aqqaluaq. Taava Hans Erik Enoksen, Kim Kielsen, Hans Enoksen, Aqqalu Clausen Jeremiassen, Bentiaraq Kalistat Stinalu. Uani Inatsisartuni Nanortalimmi taamatut. Kim Kielsen aamma qinerneqarnerpaaq akornanniippoq, Erik Jensen aamma suli takoqqinngilarput. Arlaatigut Siumut iluani siulittaasut nikisitsisimanerup tassami sumiiffiit assigiinngitsunik iluatsinngitsoorsimanera erserpaa. Immaqa taanna siusippallaarpoq oqaatigissallugu suli. Kisianni pissanganarpoq illoqarfinni annerneq qanoq qinersisut aalajangersimassanersut. Una aamma maluginiassaavoq, unnummut una Hans Enoksenip aperigakku ukioq qassit Inatsisartuni issiasimanersoq 26-nik, ukiut 26 ataannartumik issiasimavoq. Aamma taanna sivisuumik ilisimaneqarnerminut immaqa iluaqutigivaa aamma qinerneqartarnerminut. Ja. Tassa maanna kommuninut qinersinernut saassaagut, tassa Avannaata Kommunianukassaagut Upernavimmi. Avannaata Kommuniani qinersinermi Upernavimmi taasiartorsinnaasuni 56 procentit qinersiartorsimapput. Siumut suli siuttuut taamaattoq procentini 15-inik kinguariarsimalluni, Naleraq siuariarsimavoq 13-inik imaluunniit procentinik siuariarsimalluni kingullerminngaanniit. Inuit Ataqatigiit uani appariarsimapput aamma. Uani partiit anginerit marluk Siumut Inuit Ataqatigiillu kommunimut appariarsimanerat Avannaata Kommunianut takusinnaavarput, soormita? Jens Napaattooq assorujussuaq TV-kkut saqqummeqattaarpoq, taanna arlaatigut sunniisimassuaq aamma Upernavimmi najugaqarpoq, taamaattumik ilisimaneqarluarluni Upernavimmi. Imaassinnaavoq taamaattumik plus 13. Taanna anguneqartoq procent. Takoriartigit Aarimmi. Aarimmi. Erina eqqortuliorputit uani. Tassa Jens Napaattooq 121 qinerneqarnerpaasimavoq, Margrethe Christensen Siumumeersoq 87-inik taaneqarluni, Knud Kleemann 86-inik qinerneqarsimasoq. Uani qiviariarutsigu qinerneqarnerpaani ukunani qulini Avannaata Kommuniani borgmesteriat Palle Jeremiassen ersinngilaq, kisianni nutaqqat soorlu Minik Høegh-Dam aajuna 53-inik Upernavimmi taaneqarsimavoq. Aqqaluk Heilmann Naleqqameersoq 56-inik. Una kisitsisit qinersisimanera kommunimut, tassa imaappoq, Jens Napaattooq kredsmandatinngorpoq Upernavimmi qinersivimmi Avannaata Kommunianut. Qanoq oqariartorpa? Imaappa aamma namminneq suminngaanneq nunaqqatiminnik aallartitaqarnissartik pingaartippaat uani? Lars Emil. Isumaqarpunga aamma ila soorlu politikeriusut ullumikkut partiit allaninngaanneersut qinigassanngortitaqarpallaannginnami Upernavimmi, Upernavimmiunik. Soorlu takusinnaavara Siumuminngaanniit aalisarnermut naalakkersuisoq Upernavimmi qinigassanngortinngitsoq. Taannalu qinigaasutut aamma Siumumi Upernaviup qinersivianinngaanniit taanna maluginiarneqanngitsoornavianngilaq. Kisianni tassa, aamma tassani aamma inuusuttut takkukkiartornerat malunnarpoq, Minik Høegh-Dam qinigaangaatsiarpoq aatsaat qineqqusaartoq, Ilulissani najugaqarpoq. Taava qatanngutigivaat taakku Aki Høegh-Damikkut Qarsorlu. Uani social mediani takuara Minik Upernavimmi aamma qineqqusaariartorsimasoq. Aammalu allassimalluni peroriartorfigisimalluni. Upernavimmi aamma meeraanikuuvoq. Aap, uffami, ilumut. Ja. Taamaammat ilisimaneqarluareerpoq Minik Høegh-Dam uani qinersivimmi Upernavimmi. Kisianni aamma Høegh-Damikkut Minikkut Qarsorlu social medianik atuillaqqittorujussuupput, assorujorujussuaq pikkoriffigivaat taanna. Aamma tassuunatigut immaqa illoqarfiit allat tikinngikkaluarlugit sunniisimassapput social media aqqutigalugu. Yes. Taava massakkut suleqaterput Naja Møller attaveqarfigisussanngorparput. Naja. Aajuna, susoqarpa? Tassa nunami namminermut immikkoortortaqarfimmi tassa uterfigeqqilaarpagut. Maangalu paasiniaqqippagut qinersinerup inerneri soorlu maani Inatsisartunut akuerineqartarput maani kiseqqissaarneqarlutik qanoq inissisimanersut. Tassanilu aperissavara tassa Uiloq Mathiussen tusagassiuutinut siunnersorti maani, kisitsisit maannakkumut paasisasi qanoq ingerlappat? Massakkut kisitsisit tigoorallattaavagut katillugit 15-it sumiiffinninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit tiginikuuagut. Taakkuupput inikinnerusuninngaanneersut. Maannakkumullu tassa aallarteqqaarasi ajornartorsiuteqalaarsimagussi soorlu teknikkikkut. Tamakkua qaangerpisigit? Ja, aaqqipput taakkua. Tassa massakkut aaqqieriarmata takkussuullattaarput, ukullu nakkutilliisugut suliarerujoorpaat. Tassa arlalinnik nakkutilliisoqarlusilu tassa kukkunaveersaaqqissaarnissaq ingerlallugu akuersisartuuteqarpusi. Maannakkumut qanoq unnuk ingerlava, ulapputtarpisi? Ja, ataatsikkut takkuteriasaarsinnaagami ukua kisitsisit taava takkussuutileraangata arpasukaalaarluta maani printerrummimut aallertoqarpugut inuit marluk, taava taakku aniseriarlugit tjekkertarpai ajunnginnersut takkuttut nalunaaqutai allattorlugit taava gruppinut marlunnut tunniuffissaqaramik gruppinut aappaanut tunniuttarpai. Taava taakku ukuupput. Taakku qularnaartarpaat kikkut qinerneqarsimanersut. Tassa maannakkumut 15-it Inatsisartunut tassa qinersiviit kisinneqalereerput, tassa 72-iupput. Qanoq inerneri paasinissaanut qanoq tassami naatsorsuuteqassuugut? Taanna naatsorsoriminaatilaarpoq, imaassinnaagami ataatsikkut takkuteriasaartut, kisianni aamma imaassinnaavoq arriitsunnguamik takkullattaasut, kisianni naatsorsukannissagutsigit imaassinnaavoq pingasut tungaanut ingerlasugut, imaassinnaavoq sisamat tungaanut ingerlasugut. Apeqqutaavoq ukua illoqarfinninngaanniit nunaqarfinninngaanniit nassiussuisut qanoq sukkatiginersut. Qujanaq. Tassa maani nunami namminermi immikkoortortaqarfimmi qinersiviit ataasiakkaat tassa akuerineqarfissaat tassa malinnaaffigilaarparput uninngalaarnitsinni. Ilaatigoorluta arpasukariasaartarpoq allaffimmiit allaffimmut. Pissanganartorsiorpasittarlutillu tuaviinnarlu sulerrallutik inuppassuupput allaffinnik immikkoortiteqqissaarlutik ajoqusersornaveersaaqqissaarneqarlutik. Tassa eqqissillutik malinnaarpasipput. Naja Møllerimullu qujavugut. Tassa maanna aamma kisitsisinut takusaqaqqilaassaagut aamma kommunimut qinersinermi Avannaata Kommuniani qinersivik avannarpasinnerpaaq Qaanaaq tikissagatsigu. Tassa uani takuteriarutsigu kisitsisit nungisussaassaapput kommunimut. Taqqalanngularatsi. Aana. Nuisoqanngikkallarami. Tassa, tassuunga nuissapput. Suu. Uani soorlu kisitsineq sivisusinnaasoq aap, aajuna Avannaata Kommuniani. Aap. Qaanaami qinersiartorsinnaasut 33 procentiinnaat immaqa taamatut oqarutta. Qinersiartorsimapput kommunimut Avannaata Kommuniani qinersinermi. Siumut siuttuuvoq siuariarsimallunilu Naleraq aamma siuariarsimavoq Inuit Ataqatigiit nikippallaaratik procentinik marlunnik appariarsimavoq kingullerminngaanniit Atassut aamma appariarsimalluni. Demokraatit aamma appariarsimallutik kisianni Inuit Attaqitornai procentinik marlunnik kingullerminngaanniit qinersisoqarnerusimallutik. Ukua qanoq oqaluttuarpat Qaanaami soorlu oqartoqareersoq Qaanaaq immikkut ila oqallisigineqarpoq kommuninngortariaqarsoq kisianni qinersisimasut aallaavigalugu soorlu naammagisimaarinnillutik taasiartorsimasut. Imaattoq. Una, naluara Naleqqami Svend Møllerikkut taakku Ilulissaninngaanniit qineqqusaartaqattaarput, kommunimut qineqqusaarutaat una oqariartuutigigamiuk aamma Ilulissat kisiat illoqarfiunngitsoq Avannaata Kommuniani, imaassinnaavoq taakkua qanoq. Unitsilanngualaarpakka Rosannguaq, tassa uani toorsininni uanga kukkulaarsimavunga, tassa aatsaat aana Qaanaaq Avannaata Kommuniani tamakkiisumik nuisissimagaluariga. Qaanaami qinersisimasut 73 procenterujussuit. Aap. Taasiartorsimapput Avannaata Kommunianut qinersinermi. Siumut suli siuttuuvoq procentinik qulinik appariarsimagaluarluni kingullermik, Inuit Ataqatigiit tullersortaallutik procentinik pingasunik qaffariarsimasut, ukulu aamma Atassut, Naleraq, Demokraatit nunattalu qitornai nikippallaarsimanatik. Tassa imaappoq taamatut aasiit oqarnera naammagisimaarinnipasipput kommuniminnut. Taamatut oqartoqartariaqarpa imaluunniit? Takorusunnarput, ilaa, kikkuunersut, kisianni nunatta qitornai Vittu ilaasimassuaq aamma pinngitsoornaa. Naa. Ja, Vittu kommunimut. Nå, uku, nå, kommunimut, taava. Okay, aap. Siumumi qineqqusaartoq inuusuttoq nutaaq Ane Qujaukitsoq Kitsoq 91-inik taaneqarsimalluni qinerneqarnerpaajuvoq, Mikissuk Thomassen tullersortaalluni Inuit Ataqatigiinninngaanniit, Bodil Qujaukitsoq aamma. Taavalu aamma Atassuutip qineqqusaartitaa Maria Perry, Panik Bech Taurana, Arruttaq Qujaukitsoq, Jens Napaattooq, Nivi Olsen Demokraatininngaanniit, Minik Høegh-Dam aammalu Paal Jeremiassen, uani qinerneqarnerpaat qulit taakkuupput. Tassa imaappoq uani qinerneqarnerpaani quliusuni tallimat Siumuminngaanneerput, tassa imaappoq naammagisimaarinnippugut. Aamma illoqarfimminninngaanniit, ila, ja, illoqarfimmini najugalinnik qinersisut ersaripput. Tassa Chris mandaatinngorluni Avannaata Kommuniani ilaasortanngortoq tassa taasinnaavarput Ane Qujaukitsoq. Avannaata Kommuniani ilaasortanngorpoq. Suna pissanganaqqutigivaa uani kommunimut Jens Napaattooq ukiugalunni Tunumi Ittoqqortoormiuni aamma politikeriunikuulluni Avanersuarmi aamma taaneqarsimavoq kommunimut. Aap, 12. Kisianni ukua soorlu Ane Qujaukitsoq Avanersuarmi najugalik, ila aamma taanna takutitsivoq, Qaanaami najugallit kommunimut immaqa naammaginninnginnertik tassuuna takutippaat, borgmesterertik Paal Jeremiassenip sisamaannarnik taaneqarsimavoq, ersaripput taanna soorlu naammagittaalliutaat, ila Qaanaaq aamma kommunimi uani allatuulli ineriartortinneqartussaasoq. Social media eqqarsaatigalugu tassaniinnitsinni Rosannguaq social mediani malinnaalluni malunnartorujussuuvoq qinersiviup qalliartornerani kaammattuuteqarneq, sumiiffigisanninngaanniit qinersigit. Aap. Amerlasoorujussuusoq taanna sunniuteqartarsinnaavoq. Aap, taanna ilimanarpoq tigulluarneqarsimasoq. Ukua aamma avinngarusimanerni najugallit ila social media aqqutigalugu malinnaanera annertoorujussuugunarami. Taamaammat iluaqutaasimarpasippoq. Aap, tupinnarpallaanngilaq, ila kommunerujussuanngornerup kingornatigut pingaartumik avinngarusimasut ungasissorujussuanngoramik kommuni aqunneqarfianut, kommuni allaffianut. Taamaattumik nammineq aallartitaqarnissaq kommunalbestyrelsimi pingaartinneqalaartuinnarpoq. Kommuni qinersivi ataasinngornikuugaluartoq, sumiiffinni ataasiakkaaninngaanniit aallartaqarnissaq aamma qinersivinni allani taanna takuarput. Diskobugtimi aamma takuarput, aamma qularnanngitsumik qeqqani aamma takujumaarparput, aamma Tasiilami takuarput. Kisianni uani maluginiassaavoq Panipak Taavana Avanersuarmiuuvoq, kisianni ukiorpassuit Nuummi najugaqarpoq. Taamaakkaluartoq qinigaanerpaat siulliit ilagaat tallimat akornanniippoq ila. Aamma maluginiassaq alla tassa aamma inuusuttoq una Minik Høegh-Dam. Taanna Avannaata borgmesterininngaanniit siulliulluni amerlanerusunik qinerneqarsimammat. Taava soorunami ukua Siumumi Inuit Ataqatigiinnillu, aamma Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni ilaasortaq Mikissuk Thomassen qaangerlugu Ane Qujaukitsoq qinigaasimanera aamma immikkut maluginiagassaavoq. Tassa nutaat saqqummeriartornerat malunnarsiallappoq aamma uani. Ja, tassa massakkut suleqatitsinnut Dorthea Reimer Johansenimut ikaarsaartussanngorpugut. Susoqarpa? Tassa maani kisitsisit kingulliit kisileruttorpaat Qeqqata Kommunianut kommunalbestyrelsimut qinigassanngortillutik kisitsisit tamakkereerpaat, taava massakkut Inatsisartunut qineqqusaartut kisillugit tassa naammassilerpaat. Maani aamma nikorfaqatigivara borgmesteri imaluunniit borgmesterinngortussaat kisitsisit uernalaariarama takusaqattaalarpunga. Malik Berthelsen maani nikorfaqatigivara. Malik, nuannaartorujussuuvutit. Ilaana aamma tupigisoqaanga aamma soorunami tuppallerlungalu. Suna tuppallissutigiviuk? Tassa soorunami tuppallissutiginerpaavara taama amerlatigisumik taagunneqarnera. Ila, taanna tupinnarlunilu qujamasunnartorujussuuvoq. Ukiut imaattoq 936-nik qinerneqarputit, kisitsisit 400 sinnerlugit amerleriarsimallutik sulilu Maniitsormiut kisitsisaataat amigaatigalugit. Amerleriangaatsiarsimapput, soorunami tamanna ilinnut pikkunarsimassaaq? Suu, tassa isertuutissanngilara pissangasorujussuunikuuvunga ullaaq manna ukiuni kingullerni sisamani borgmesteritut sulinera tassa ullumikkut nalilerneqartussaammat, ila tassa misilitsinnerugami, taamaammat takusinnaavara sulinera innuttaasuninngaanniit naammagisimaarneqarsimasoq, taanna assorujussuaq nuannaarutigivara. Suut naammagisimaarneqarsimanissaat ilimagaajuk? Tassa isumaqarpunga immaqa akisussaassusilimmik ersarissumik suliniuteqarsimanera taanna innuttaasuninngaanniit iluarisimaarneqarsimasoq, tassa uanga borgmesteritut sulininni pingaartinnerpaanikuuara piviusorsiortumik sulinissara, taannalu aammalu minnerunngitsumik immaqa innuttaasut akornanni qanimut inooqatigalugit ila borgmesteriullunga, tassa immaqa taanna patsisaanerpaasimassara innuttaasut uannik iluarisimaarninnerat. Taagunneqartorujussuusimavutit ilimananngilluinnarlunilu anguneqarnissat. Borgmesterinngoqqikkuit qanoq suleqqissavit? Tassa uani qinigaaffimmi partiit tamaavitta kommunalbestyrelsimi pitsaasorujussuarmik suleqatigiinnikuuvugut, uangalu borgmesteritut nuannaarutiginerpaanikuuara taanna minnerpaamilluunniit partiilersuunata suleqatigiinnerput, aamma naatsorsuutigaara taanna uani qinigaaffiup tulliani taanna ingerlaqqikkumaartoq. Aamma ilisimaneqaatigivat innuttaasunut akuunerit, tamanna ingerlateqqissaviuk? Tassa soorunami inuunera allanngornavianngilaq, aamma pissusera atuinnaqqissavara, taavalu aamma inuiaqatigiinni akisussaaqataanera taavalu innuttaasut uannut taanna tunniussaat soorunami sapinngisara tamaat atorlugu sulinera ingerlateqqissavara. Hans Enoksen aamma taagunneqarluarpoq. Taannalu assortuunnikuusorujussuuvusi. Qinigaassagaluarpat suleqatiginissaanut piareersimavit? Tassa qularnanngilaq Hans Enoksen aamma qinigaajumaartoq, taamaammat qineqqusaarneq naammassereerpoq, taamaammat suleqatigiissutigisinnaassagut qularnanngilaq suleqatigiissutigisinnaassagigut, tassa uanninngaanniit pingaarnerpaaginnarpoq piviusorsiortumik sulinissarput aamma suleqatigiinnissarput. Tassa ulloq naagaluttualerpoq, imaluunniit naareerpoq, aqagunngoreerpoq. Aqagu sussavit? Tassa panikka arfineq-pingasunut atuartuuttussaavakka, qularnanngilaq pisarnera malillugu ullaakkut makittarfiga atorlugu makissasunga. Taava soorunami ukua kommunalbestyrelsimi immaqa qinigaasut oqaloqatigalugit aallartikkumaarpugut aqagu. Qujanaq, arlaannik ilanngussissaqarpit? Naamik, tassa oqaannarsinnaavunga qinersisunut tamanut, aamma partiitsinnut qinersisimanut tamanut qujanarujussuaq, qujamasuutiginerpaavara uani qinigaaffimmi suliniutitta nangeqqinnissaanut innuttaasuninngaanniit pisussaaffilerneqaratta, tassa taanna pillugu tamassinnut qujanarsuaq. Uaguttaaq maanngaanniit qujavugut. Dorthe Reimer Johansenimut qujavugut. Tassa uanga taanna eqqartulaanngualaariarutsigu suli Maniitsoq takunngikkaluarparput, kisianni soorlu oqaatigineqareertutut qularnarunnaarpoq, Maliup borgmesteritut Qeqqata Kommuniani ingerlaqqinnissaa Maniitsumi tupaallannartorujussuarmik pisoqariataanngippat. Taamatut inerneqarnera qanoq oqaaseqarfigissavisiuk ilissi Erina siullermik? Malik, soorlu Lars Emilip aamma eqqaangaa imaat inuppalaartorujussuuvoq, qanoruna, iliuuseqarniaraangamilu iliuuseqartarluni. Aqqusinissaq aamma Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut aamma taanna aallartisarpaa. Taavalu aamma Kangerlussuup ineriartornissaa aamma suliniutiginikuullugu. Taamaattumik tupinnanngilaq taamatut qinigangaatsiarmat. Sisimiuni Qeqqata Kommuniani ukiorpassuarni aqutsisuusimasoq Hermann Berthelsen aamma ataavartumik taamatut qinerneqartarluni tatigineqartorujussuunikuuvoq. Oqartariaqarpugut Maliup taarserluarsimagaa, Lars Emil. Ilaana. Ima aamma Sisimiormiut ilisarnaatigaat taanna ila borgmesteritik ajunngitsumik ingerlagaangata Atassutaappata Siumuuppata apeqqutaatippallaarnagu taakku attatittarlugit naammagisimaaramikku ingerlateqqittarpaat. Maannakkut iluarput Maliup Hermann Berthelsen ukiorpassuarni siuttuusimanera ingerlateqqikkaa namminerlu kinaassutsiminik tassa ilisarnaaserlugu ila soorlu ila peqqissutsimut tunngasumik assut borgmesteri taanna sulivoq. Inuit peqqissuunissaat, aalanissaat, timersornissaat, aamma unammisartuuvoq. Arctic Circle Race-ikkut aamma ilaasarpoq. Inuit akornanniippoq, meeqqat akornanniippoq, inuusuttut akornanniippoq. Taamaattumik borgmesterit assorsuaq ila innuttaasut sinniisaattut isigissallugu, taanna tupinnaateqanngippat taama amerlasuunik isigineqassapput pissanganarpoq Maniitsumi. Qanoq nalilerneqassanersoq aamma Maniitsumi aamma suliniangaatsiarami Malik nammineq borgmesteritut. Kisianni soorunami ila taakku kommunerujussuanngortitsinerup kingornatigut illoqarfiit ilaat minitaasutut misigisimasarnerat uanilu Sisimiut Maniitsorlu taamatut imminnut isigeqattaapput. Taamaattumik pissanganarpoq. Maniitsumi qanoq angusaqartigissanersoq kisianni ilimagaa qinigaalluassasoq. Uani kisitsisinni takusaqaqqilaassaagut kommunimut, Avannaata Kommunianukassaagut tassani takussagatsigu Uummannami qinersisimaneq. Tassa Uummannami qinersisinnaasut kommunimut 62 procent qinersiartorsimapput. Siumut procentimik ataatsimik kinguariarsimagaluarluni suli amerlanerussuteqarluarpoq. Atassut tullersortaalluni procentinik sisamanik appariarsimalluni, Inuit Ataqatigiit 2 procentimik qaffariarsimasut. Nunatta Qitornai procentinik pingasunik, Demokraatit procentimik ataatsimik, Nalerarlu nikissimanani. Taava immaqa taanna Uummannap Siumuqarfiunini ilisarnaatini suli katassimanngimmagu qinerneqarnerpaat saaginnariarutsigit. Qinerneqarnerpaani inuit qulingiluat Siumuminngaanniit qinerneqarsimapput taavalu Atassut uani akunnerminiuttuulluni. Elisabeth Nielsen qinerneqarnerpaasimavoq 121 qinerneqarluni. Inuutersuaq Løvstrøm 116-inik, Sakiup Fleischer 107-inik, Jakob Petersen 101-inik, Karl Tobiassen, Jørgen Kruse, Karl Markussen, taanna Atassuminngaanneersuuvoq, Minik Høegh-Dam, Anne Maria Møller Andersen, Thomas Lange. Uani maluginiarnarpoq aamma taamatullimi suminngaanneerfimmit Uummannaminngaanniit aallartitaqarnissartik, eqqaamiuiniillu. Ja, eqqaamiuiniillu pingaartittorujussuugaa. Tassami qinerneqarnerpaat ukua sisamat tamarmik 100 sinnerlugit qinerneqarsimapput. Naligiittorujussuusimapput uku qinerneqarnerpaat sisamat. Tassani maluginiaqqissinnaavarput Minik Høegh-Dam Ilulissani najugaqarpoq kisianni Uummannami taaneqangaatsiarsimavoq. Taavalu kunani qulini Paul Jeremiassen ersinngilaq. Arlaatigut taanna oqaluttuarpa Uummannaq eqqarsaatigalugu? Isumaqarpunga taanna tassa kommunerujussuanngortitsinerup naammagineqannginnera ilaatigut tassani. Ila aamma taappaatigut tupinnarpoq, uani ersarinnerunngimmat Nunatta Qitornai, ila Nunatta Qitornai Uummannarmiumik aamma qinigassanngortarpoq, tassa Aleqa Hammond aamma Uummannami qineqqusaarpoq sivisulaartumik. Taavalu aamma Nunatta Qitornai suliniutigimmassuk kommunerujussuanngortitsisimanerup atorunnaarsinneqarnissaa. Taanna qisuariarfigineqarnerusimanngimmat tupigilaarpara. Kisianni aamma una oqaatigerippara ilumoorpoq taanna Minik Høegh-Dam uani taama qinerneqartigisimammat Uummannarmiorpassuit akornanni. Isumaqarpunga aamma taanna ersersitsisoq qularnanngitsumik Avannaata Kommunalbestyrelsiani ilaasortanngornissaa ilimaanaatarsinnaavoq, Siumut angusaqassassapput. Unami qinerneqarnerpaat tulliani inuusuttoq, Inuutersuaq Løvstrøm. Inuutersuaq Løvstrøm taanna inuusuttuuvoq Uummannarmioq tassa, ima, politikkikkut kingornut takkani ilaavoq, ila isumaqarpunga taanna Ulloriaq Løvstrøm Uummannami borgmesterisimasup ernerigaa. Taamaattumik soorlu politikki ingerlateqqinneqarpoq aamma Sakiup Fleischer taanna qangali imaattoq, Hans, qanormaa ateqarpa? Annelise borgmester. Hans Lars Fleischer. Aap. Nå, aap. Taanna borgmesterinikoq taassuma qatanngutaa. Karl Tobiassen aamma ukua nunaqarfimmiut, Karl Tobiassenikkut, Jørgen Kruusikkut, taakku aamma maluginiartariaqarput ila Uummannap nunaqarfeqqortuugami, nunaqarfimmiut aamma inissilluarsimasut, Karl Tobiassen soorlu qinigaanerpaat qulit akornanni qeqqaniittoq. Taavalu aamma malitsigiinnarlugu, taanna Jørgen Kruuse qinigaasimallugu. Isumaqarpunga tupaallannartoqarpallaanngitsoq Uummannap siumoqarfissuugami. Taavalu aamma Karl Markussenip qinigaanera aamma atassutaagaluarluni siumoqarfissuaq akornanni aamma tupaallannarpallaanngitsoq Uummannami ilisimaneqarluarami, suliniarluartutut aammalu Aqqalu Jeremiassenilu ataatsimoorlutik qineqqusaartarallarami qineqqusaartuaqatigiittartorujussuummata. Uani qinerneqarnerpaaq qulianni inissisimasoq, tassa aamma nunatsinni nipilersornermi ilisimaneqarluartoq Thomas Lange, nipilersoqatigiittaaq ilaatigut, imaat, tusaamasaassutigivaat politikkimut pulanngikkallarami. Arlaatigut, qanoq, tassami qinersiartorsimaneq suut pingaartissimavaa Uummannami kommunimi qinersinerminni uani? Isumaqarpunga tassa nalunngisatik ingerlaqqinnissaat taava nutaanik akoqarnissaat pingaartinneqarsimavoq nunaqarfimmiut ilaanissaat. Aamma Anne Marie Møller Andersen aamma qinigaallualaarsimavoq, 50-ingajanni qinerneqarsimavoq Uummannami. Taanna Anne Marie Møller Andersen taanna maannamut kommunalbestyrelsimi ilaasortaavoq. Aammalu Siumup iluani, Avannaata Kommuniani Siumup iluani malunnaateqarluartuni ilaalluni. Taamatut aamma qinersinikkut angusarissaarnerusinnaanissaa ilimanarsinnaavoq. Yes, tassa maanna Avannaata Kommuniani qinersiviit Uummannaminngaanniit kisitsisit sammereeratsigit imaat, uani taanna massakkut kisitsisinni takusaqattaarparput suminngaanneerfimminni oqariartorluarnissaq, imatut nuimanerit allallu pivallaanngikkaluarlugit kisianni nunaqqatigiit imaluunniit illoqarfeqatigiit ataqatigiinnerulersimappat inuiaqatigiittut, Irina? Naluara taamatut taaneqarsinnaanersoq. Kisianni nalunngilara pingaartinneqartartoq, soorlu illoqarfigisami naluneq ajorpaat suut maani ajornartorsiutigineqarnersut, suut maani aaqqikkusunneqarnersut. Assersuutigalugu, Qaanaaq takugatsigut, kommunimi qineqqusaarnermut tunngatillugu innarluutillit atugaat eqqartugaatsiarneqarput. Ima iliuuseqarfigineqarsimanngitsutut taakkartorneqarluni imaat, imatut inuit taasisarput ukua uagut pissutsit nalunngilagut taamaattumik aallartitaqartariaqarpugut maanngaanniit illoqarfitsinninngaanniit. Taanna malunnartorujussuuvoq. Aamma tupinnarpallaanngilaq, demokrati tassaavoq inuit sinniisussaminnik toqqaasarnerat. Sumiiffinni sinniisoqarnissaq pingaartinneqarpoq. Taanna illoqarfimminni immikkut pingaartitsinerinnarmut tunngaveqanngilaq kisianni kommunalbestyrelsimi tassani nunallit aamma sinniisoqarnissaat pingaartinneqarluni, aamma Qaanaarmiut taamaapput, Upernavimmiut taamaapput, Uummannarmiut taamaapput. Aamma Avannaata Kommuniani Ilulissarmiuinnaassagaluarpata naammagineqarnaviannginnami Avannaata Kommuniata sinnerani. Yes. Taava massakkut allamut saalaartussanngorpugut, Aqqaluk Brandt Johansen attavigisussanngorparput. Susoqarpa? Aap, tassa Aasianni katersortarfiliaqqinnikuuvugut, tassa Inuit Ataqatigiit unnussiuarfiat alakkaratsigu taava takananiissinnarluta Siumukkut unnussiuarfiat alakkaraluarparput, kisianni aamma unnuarortorsuanngormat angerlakaareersimasut iseraluaratta haalimut. Taava maannakkut Aasiaat katersortarfianut alakkaaqqinikuuvugut, maannakkullu tassa takusinnaavarput suli kisitsineq ingerlanneqarpoq, kisitseqqissaarnerit maannakkorpiaq ingerlanneqarput. Taavalu nalunaarsuutit assigiinngitsut nassiunneqarnissaat siunertaralugu suliarineqaruttalermata, aaqqitassanillu aaqqissuussallu taamaattoq qinersititsisuusoq, allaat maangaluunniit aggersamisalaarniaraluarakku oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq maannakkorpiaq sulineq ingerlanneqartoq pillugu. Ja. Tassa Aqqaluk Brandt Johansen tusagaqarfigereeratsigu ilanngutassiaq. Ja, immaqa apeqqutigilaartuutsigu Aqqalu susoqarsimasormita? Tassa unnuk manna maanna ajuunniitsinni takuarput soorlu assersuutigiinnarlugu kommunimut kisitsisit taaneqarmata tassa nuannaajallannartumik pisoqartoq soorlu kisitsisit eqqortumik kisinneqarsimanerani ersittoqartoq. Taava kisianni kingornatigut aamma allanngortoqarpoq ajoraluartumik tassa karsi ataatsip ilaatigut ammarnerani suli aaqqitassanik peqartoortoq malugineqarpoq tamakkulu soorunami eqqortinniarneqartussaapput. Taannalu maannakkut killiffiusumik immaqa pissutaaqataasunut ilaagunarpoq. Aaqqitassamik nassaartoqarnerani taanna suliaq allatulaa ingerlattariaqalermat taamaattumilli immaqa aamma maannakkut nalunaaqutaq imaalisoq allaat kinguaattoornermik nassataqannguatsiarpoq. Taanna peqqutaanasoraara. Aqqalummut qujariarluta massakkut ilanngutassiamik takusaqartussanngorpugut tassa KNR-mi inuusuttorsiutinik aallakaatitsisartut ullumi qinersivimmi ilanngutassiornikuupput atagu takulaariartigu. Tassa GUX-imiippunga maani Nuummi, maani nikorfaqatigaara Liam Fussing Rosbach taavalu Aana Faali. Tassa apersulaarniarpara Liammi. Liammi illit qinersereerpit? Naa, suli naamik. Qinersiartussamaarpit? Yes, tassa qinersiartuliippunga. Aap, kikkummita qinerniarpigit ukunani partiini? Ukua. Demokraatit. Soormita? Partiipolitikkia torragakku taavalu. Ja. Ja. Neriuuteqarnermi. Yes. Taava politikkimut malinnaasarpit? Suu, tassa politikkertorujuusarpunga uanga. Suna soqutiginarpa politikkimi? Tassa nunatta ilusilersorneqarnera tassani aalajangiisaarami taava. Ja, torraqutaasarami. Aap. Taava ima politikkimi illit suna pingaartittarpiuk? Pingaartittarpara qanoq inuk qitiutinneqarnissaa. Taavalu ilaqutariit. Tassa inuk? Ja. Inuk ilaqutariit. Taavalu uanga. Imminullu? Pingaartinneqarnissaa, ja. Ja. So, uanga. Taamaammat Demokraatit qinerniarpatigaat? Yes. Ataavissoq qinersilerpit? Naa. Naa. Ima qinersinikuuvunga siornatigut Folketingimut. Ja. Tassani taalersinnaavara, ja. Ima Aqqalukkuluup Fontain immamut pissimmat taamanikkut qilerlukuuvoq. Aa, nå ja, usi. Qilersaarpallaannginnami tassani. Ja. Tassa Liam qujanaq. Ja, qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Qinersilluarinalu. Qujanaq, qinersilluarumaarpunga pimoorullugu massakkut. Aamma aajuku tassa apersugassaatit. Qanoq illit ateqarpit? Nukaaraq. Nukaaraq aamma? Johnsen. Johnsen. Ella Berthelsen. Ella Berthelsen, tassa nikorfaqatigaakka maani. Ilissi qinersiareerpisi? Naa. Naa, suli. Qinersiartussamaarpisi? Naa. Aap. Soormita illit qinersinianngitsutit? Tassa pakatsiniannginnama. Aap. Taava Ella, illit ukunani partiini. Angajulaarpunga. Sorleq qinerniarpiuk? Uku Demokraatit. Soormita? Soqutiginartinnerugakkit Demokraatit. Imatut allat malinnaaffiginnginnakku iluamik. Iluamik aamma taava malinnaaffiginngilakka kisianni Demokraatit qiniinnassaq. Taava politikkip tungaatigut malinnaasarpisi? Iluamiunngitsoq. Tusallatsiartarput kisianni imatut malinnaaffiginngilakka. Qanoq iliortoqarsinnaava ima malinnaasoqalerniarpat amerlanerusunik inuusuttunik? Ilissi isumassinnik. Qanoq soqutiginartarneqarsinnaava? Immaqa oqaluuserinerullugu imaluunniit arlaannik. Tassa malinnaasut amerlatsinniarlugu qanoq iliortoqarsinnaava? Immaqa soqutiginarnerulaarneq oqaaseqaliisinnaavoq, immaqa taanna arlaannik sammisaqartitsilaarluta, taava immaqa inuusuttuaqqat malinnaanerulaarsinnaapput asuki. Ukua, immaqa taama cirka. Yes, tassa politikerit soqutiginarnerulaannik oqaaseqartassuusi, tassa maanngaanniit oqariartuuterput. Taava qinersinissamut pissangavit? Oo, naa. Ataavissuaq qinersilerpit? Ja. Qanoq ippa? Ajunng. Yes. Qujanaq, qujanaq apersulaarsinnaagassi. Qujanaq. Qinersilluarisi, qinersilluarina. Qujanaq. Tassa nikorfaqatigaara Inuk Weber Johansen. Inuk, illit qinersereerpit? Yes, qinerseqqammiffariippunga. Kikkut qinerpigit? Siumuminngaanneersoq Vivian Motzfeldt qinerpara. Soormita? Taakku Siumut nalunnginnerpaariarakku aamma ilaqutatsinniittuaannarnikuugama Siumut, taava aamma maannakkut ankerlunga samfundsvidenskabimik taakkulu isumaqatiginerpaakka qinernikuuara Vivian Motzfeldt. Ja. Taava politikkimi malinnaasarpit? Suu, malinnaasorujussuuvunga aamma angajoqqaakka malinnaasorujussuummata. Aamma uanga soqutiginartikkakku politikki malinnaasuaannarpajaarnikuuvunga. Sunamita ima nuannernerpaava politikkimi? Suna soqutiginarnerpaava? Asuki. Qanoq, uanga nuannarinerpaasarpara qinersisoqaleraangat. Suna nutaaq takkutilernersoq, qanoq Kalaallit Nunaat allanngoriassanersoq. Takorusullugu. Qanoq taava neriuuteqarpit? Pitsaanerpaamik neriuuteqarpunga. Tassa inuusuttut silarsuaat sammeriaratsigu nangeqqiinnassavarput maani inuusuttut silarsuaat. Inuummarissorsuupput aajuku unnummut isersimaqatigut suli. Taava ukua inuusuttut soorlu qinersinianngillat, qinersiniarput. Ersarittorujussuupput oqariartuutaat, qanoq ilissi isumaqarfigivisiuk, Lars Emil? Tassa eqqarsarpunga ila inuusuttunut soqutiginarsaassagut aamma inuusuttunik sassartitsinerusariaqarpugut. Tassa ila aatsaannguaq eqqartorpugut nunaqqatitik qinertarpaat aamma inuusuttoqatigiit qinersarput. Uanga eqqaamagarpara siullerpaamik qineqqusaarama 24 ukioqarlunga. Taamanikkut aporfimmi annerpaartaraat maani Nuummi. Misilittagaqanngilatimik oqaluffigineqarneq. Taanna torrallattornikuuara taamatut isornartorsiorneqarnera akiak misilittagaqalertarput aatsaat inuit suliassamik aallartitsigaangamik. Misilittagaqalerneq utaqqillugu qinersinaveersaartoqarsinnaanngilaq. Taamatut inuusuttunik sassartitsisarneq isumaqarpunga annertusiartortillugu aamma inuusuttut politikkimut soqutigisarnerat annertusiartussaasoq. Tassa misilittagaqannginnerminngaanniit sunaaffa nunatta aqutsisussaanut aallartissuugut. Tassami ila imatut oqartoqarsinnaannginnami ila misilittagaqalernissaq utaqqeqqaarlugu qinissavat misilittagallit, misilittakkat pisarpaat sulinermikkut. Utaqqinermikkut pissarsiarinavianngilaat. Rosannguaq, inuusuttut ukua attaveqaqatigiiffiit atorluarpaat. Aap. Qineqqusaarnut eqqarsaatigalugu. Aap. Inoqatinut attaveqaqatigiittarfiit atorpaat. Aap. Imaattoq ukua siuliani eqqaasakka soorlu TikTokki ila erinarsorlutik qitillutik 10 sekundi filmiliaaqqat. Taakkua imaluunniit minutsit tungaanut sivisussuseqarsinnaasut. Taakkua ilaasa atortorujussuuaat aamma. Inuusuttut tassuuna immaqa pisariniarsaralugit. Kisianni ilumoorpoq ima inuusuttunik qinersisartunik katersiniarutta inuusuttunik aamma sassartoqartussaagaluarpoq soorlu 2018-imi Inatsisartuni qinersigatta Demokraatininngaanniit soorlu Sassia Blidorf aamma sassaraluarpoq kisianni massakkut ersinnani. Soorlu tamakkua inuusuttut kiiortut, kiioqqammersut immaqa aamma taakkua arlaatigut tarrarsorfigisarnerugamikkit uku inuusuttut qinersiumanngillat. Kisianni aamma nutaajunngilaq una inuusuttut qinerserusunnginnerat ukiuni siuliini aamma takusarparput. Lars Emil. Nunarput inuusuttorpassuaqarami, ila uanga tupigisarpara maannamut suli qaqeqqinneqanngimmat taanna qassinik ukioqarluni qinersinnaalertarneq. Ila ukiorparpassuit matuma siornatigut 18-inut apparpoq, uagut politikerinngoqqammersugut, taamanikkut oqaatigerujussuarparput. Uanga ilaatigut eqqarsartaraluarpunga kisianni uanga ila inuusuttuunnginnama massakkut, taamatut saqqummiussaqarnissara tulluanngilaq. Inuusuttut kissaatigunik aamma qaqissinnaagaluarpaat 16 ukiullit qinersisinnaalerlutillu qinigassanngortissinnaalernissaa. Inuusuttut Inatsisartuini takusarpugut inuusuttuarannguit piginnaaneqalerivissimasut. Politikerinngornissamik siunertaqareersut. Aamma politikerinngornissamik piukkunnareersut. Aamma ila 16 ukiullit ilinniartuupput, akisussaaqqataapput, ilaatigut suliffeqartarput ilinniartuunermi saniatigut akileraartartuutillu, pisussaaffeqartillu. Taamaattumik pissanganarpoq arlaannik aamma immaqa taanna puttukkumaarpoq inuusunnerusut suli qinersinnaalernissaa. Aamma taanna iluaqutaassagaluarpoq inuusuttut meeqqallu politikkimi soqutigisaqalernissaannut. Irina. Inuusuttut kommunalbestyrelsia maani Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlanneqarnikuuvoq. Taanna alutornartorujussuuvoq meeqqat atuarfianni atuartut katersorlugit oqallitsillugit. Qineqqusaartut amerlapput inuusuttut, uanga eqqarsaatigillattaraluarpara soormiluunniimmi qineqqusaartitsisoqalaarsimasuuguni inuusuttuinnaat peqataatillugit inuusuttunut pingaarutillit soorlu immaqa kommunimut tunngappat praktikkerfissaaleqineq, inuusuttut atugaat qulequtaralugu, qanoq nuannertigissagaluarpa taamatut oqallittoqaraluarpat uku inersimasuinnaat pinnagit kisianni inuusuttut nuannerunaraluaq ila oqartarpagut nunatta siunissaa soormi aamma taamatut periarfissilaarlugit qanoq nuannertigissagaluarpa kommunimut qineqqusaartillugit taakkuinnaat immaqaluunniit Inatsisartunut. Maanna kisitsisinni takusaqalaassavakka kisianni erseqqissaatigilaassavara isiginnaartunut ukua Inatsisartunut qinersinermi kisitsisaagallartut pisortatigoortumik akuerineqanngitsut takutissagatsigit tassa siullermik Uummannami. Tassa erseqqissaatigilaassavarput taanna pisortatigoortumik suli kisitsisaatigut ukua akuerineqannginnamik. Uummannaq Inatsisartunut qanoq qinersisimappat tassa Inatsisartunut qinersisinnaasunik Uummannami qinersisartut 71 procent qinersisartorsimapput Siumut siuariarsimasutut taasariaqarparput 11 procentimik siuariarsimammata kingullerminngaanniit Inuit Ataqatigiinni nikinnatik Naleraq kinguariartoq ukualu Demokraatit 7 procentimik kinguariarnerpaasut sinneri ukua partiit nikippallaarsimanngillat, Nunatta Qitornai Atassut suleqatigiissitsisullu. Immaqa pissanganarnermut saakkutta qinerneqarnerpaaq qulit ingerlaannaq. Oj. Maattoriarutsigit. Tassa Uummannaq aalisartoqarfissuuvoq, Aslak Vilhelm Jensen qinerneqarnerpaasimavoq Inatsisartuni 126 qinerneqarluni. Kim Kielsen 110-nik qinerneqarsimasoq, Karl Tobiassen aamma taanna 97-inik, Hans Enoksen 77-inik, taamaaqataanik Jens Christian Terkelsen, Qarsoq Høegh-Dam 73-inik, Múte Bourup Egede, Erik Jensen, Aleqa Hammond, Ilatsiaq Markussen. Uani tupaallannarpoq Aslakki taama qinerneqartigisimammat Uummannami Inatsisartunut. Ima Karl-Kristian Kruse Inatsisartunut qineqqusaannginnerani imaassinnaasoq taartigigaa Aslak Vilhelm Jensenip ima piniartut aalisartullu sinnerlugit sassarluni taanna imminut ilisaritikkami imaassinnaasoq taamaamaasoq. Sooruna taama qinerneqartigisimasoq? Tassa qineqqusaarluartorujussuugami Aslakki. Assorujussuaq qineqqusaarluarpoq ila, saqqummiillaqqippoq. Suna tamaat oqaloqataaffigisinnaavaa. Kisianni aalisarneq immikkut nukittuffigalugu. Aamma soorlu GU-mi qineqqusaarnerminni eqqartugaa qinngasaaruttarneq. Eqqartorneqarmat oqaluttuarivaa uanga qallunaajulluunga tikippunga, qallunaajuvunga, qinngasaarneqaannarama oqaatsisit ilikkarpakka. Qallunaatununa oqaluttuugaluarpoq inuk kalaallit oqalulernikoq. Taava tassa piniinnarluni aamma tassa tulimiutut oqaluarluni aallartippoq. Tassa akunnattoorfeqanngippoq ila. Aalisarnermut tunngasuni immikkut Uummannaruni ila Upernaviillu aalisartoqarfissuusut aamma Diskobugti. Taakkua tassa Kalaallit Nunaata skattekammeriani ingerlatsisuupput ila aningaasatigut isaatitsisuupput. Kuannersuaqanngikkaluarlutik aalisagaqarput pingaartumik qalerallit raajallu. Taamaattumik Uanga malugisinnaavara sila Aslak taavalu aamma Kim Kielsen aamma aalisarnermik annertuumik sinerissap qanittuani aalisarnermik soqutigisalik. Taavalu aamma Karl Tobiassen, KNAPK-mi siulittaasutut taartaasimasoq ukiup affaa missiliorlugu. Taavalu massakkut aalisarnermik aamma ingerlatsoq. Taakkua nalaatsornerinnaanngilaq, Amias Christian Therkelsen, nalaatsornerinnaanngilaq taakkua qinigaasut amerlanerpaajummata. Minik Høegh-Dammilu aamma aalisarnermut tunngasumik ilisimasalerujussuugami aamma tassani Uummannarmiunngaluarluni. Qarsoq. Qarsoq Høegh-Dam. Nå, okay. Ja. Nå, Qarsoq Høegh-Dammiuna. Ja, Qarsoq Høegh-Dammiu Inatsisartunut. Taanna. Minik, Inatsisartunut. Kommunimut. Ja, ja. Ja. Taanna alutornarpoq assut Qarsoq Uummannami qinigaalluarnerpaaq akornannimmat. Uani immikkuullarissutut aasiit qiviaqqittariaqarparput Kim Kielsen 110 qinerneqarsimavoq, Erik Jensen 58 qinerneqarsimalluni. Tassa imaappoq qinersisaat affaannut avissimapput. Suli Kimmi tatigineqarnerorpasippoq, maannamut. Siumuqarfissuartut taasariaqakkatsinnut Uummannami. Tassami aamma eqqaamasara ila, Erik Jensen partiimi siulittaasunngorpoq novembarip naanerani. Taanna Kim Kielsen suli Naalakkersuisuni siulittaasuuvoq qinersinissamut tikillugu. Taamaattumik aamma taanna naleqarpoq, partiip siulittaasuunikuuvoq, taavalu aamma Inatsisartuni siulittaasuulluni qinersinerup naanissaata tungaanut. Kisianni ilumoorpoq maluginiagassaavoq, pingaartumik oqallisigineqarnerujussuaq taakku, taakkulu minnerunngitsumik imminnut akunnerminni imminut oqallisiginerujussuat eqqarsaatigigaanni maluginiagassaavoq maannamut Kim Kielsen taaguneqangaatsiarneq. Taava aamma massakkut Qasigiannguit, aamma taamatoqqinnaaq suli pisortatigoortumik akuerineqanngikkaluartut kisitsisaatigivagut Qasigiannguani Inatsisartunut qinersisimanerit, uani Qasigiannguit tammartorakku aana nassaarivara. Tassa Qasigiannguarmiut qinersisinnaasut Inatsisartuni 75 procent qinersiartorsimapput. Partiit anginerit uani siuariarsimapput taamaaginnapajaarlutik Siumut, Inuit Ataqatigiillu Siumut suli siuttuulluni. Naleraq taamaaginnarluni. Atassut 4 procentimik siuariarsimapput, Demokraatit kinguariarnerpaallutik 11 procentimik kinguariarsimasut. Aamma Nunatta Qitornai kinguariarsimapput uanilu suleqatigiissitsisut qinersisartui kingullerminngaanniit aamma taamaaginnarlutik. Qasigiannguit nikippallaarsimanngillat, tupaallannarpallaarujussuanngitsoq. Kisianni qinerneqarnerpaat qulit uani qiviariarutsigit, Kristian Jeremiassen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni qinigassanngortittoq, 87 taaneqarluni qinerneqarnerpaajuvoq. Jess Svane, tullersortaasoq Siumuminngaanneersoq, Kim Kielsen, Múte Bourup Egede, Hans Enoksen, Aqqaluaq Biilmann Egede, Aqqalu Clausen Jeremiassen, Erik Jensen, Pele Broberg, Nivi Olsen. Tupaallannarpoq taamatut qinersisimammata. Uku siulliit marluk Qasigiannguarmiuupput, Kristiakkut Jessilu taava sinnerit illoqarfinni allaninngaanneersuupput, Aqqalu sanilianinngaanniit, Ilulissaninngaanniit, Nivilu. Tupinnanngilaq aamma taakkua Qasigiannguarmiunik taaneqarsimammata Kristiakkut Jessilu. Una eqqaasitsissutigilaassara tassa ukua Qasigiannguanut akuerineqarsimapput pisortatigoortumik kisitsisaapput. Tassa ukua akuerineqarsimapput pisortatigoortumik kisitsisaallutik. Aamma takoqqipparput Kim Kielsen Erik Jenseniminngaanniit aamma qinerneqarnerusoq. Uani Kristian Jeremiassen siornatigut partiini allaninngaanniit qineqqusaartareeraluarluni, suli nunaqqatiminik qimuttussatut piukkunneqarpoq, Lars Emil. Ja, tassa Kristian Jeremiassen eqqaamanerlugu Atassutaalluni siullermik Inatsisartuni iserpoq. Taavalu Siumunngorluni, taassuma kingornagut IA-nngorluni. Taanna maluginiartariaqarpoq suli qinersisartuni tapersersorneqarnera. Soorlu sumi partiiminngaanneernera ima apeqqutaatippallaarnagu inuttaa taama nalorneqartarsimavoq. Jess Svane aamma qinigaallualaarsimanera malunnartorujussuuvoq. Soorlu partiiformandimininngaanniit taava Naalakkersuisuni siulittaasumininngaanniit qinigaaneruvoq, soorunami aamma Qasigiannguarmiugami taanna immaqa tupinnaqutigivallaanngikkaluarpaa. Tassa annertunerusumik oqaasissaqarfiginngilakka taakkua sinneri. Yes, tassa oqaatigeqqiinnarsinnaavarput Qasigiannguaninngaanniit ukua kisitsisit pisagut akuerisaapput pisortatigoortumillu kisitsisaataallutik. Tassa massakkut tulleriissaarusaarput taamatut illoqarfiit minnerit, qinersinermi kisitsinerit. Ukua illoqarfiit anginerusut tikikkutsigit, soorlu massakkut Inatsisartuni qinersineq aallaavigissagaanni, Inuit Ataqatigiit Siumullu imminnut qaangeqattaattorujussuupput. Massakkumuugallartoq qinersisuni 8421-iusuni Siumut 3000 sinnilaarlugit qinerneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 2700. Taamaaliutissangatippagut Inuit Ataqatigiit Siumullu. Tassami ilimanarpoq taamaannissaa kisianni sermersuumi ila pissutsit allaanerusarput. Tassani Inuit Ataqatigiit Siumuminngaanniit siulliungaatsiartarput. Isumaqarpunga eqqaamanerlugu qinersisinnaasut 1000 missaanni amerlanerupput kingullermik Sermersuup Kommuniani. Nuummi IA-mi qinersut, Siumuminngaanniit qinersuni. Taamaattumik Nuuk taassuma tusarnissaa pingaaruteqarpoq, taakku oqimaaqatigiinnerat qanoq innersoq iluamik paasissagaanni. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit partiit anninngorsinnaanerat ilimanaateqartoq malinnaammata Siumut siuttuuffigisartagaani suli Nuuk amigaatigalugu. Kisiannimi aamma takusaqarnikuuarput qinersinerit nunatsinni eqqarsaatigalugit naak Nuuk taama inoqarnermigut pissaaneqarluartigisoq qinersinermi. Kisianni aamma sinerissamut ajorsartarpoq Nuuk. Taanna qanoq oqimaaqatigiitsigippat Nuuk sineriallu eqqarsaatigalugu? Soorlu Sisimiut eqqarsaatigalugu ilimanarneruvoq tassani Siumut qinerneqarnerussasoq. Uani aamma Erik Jensen Sisimiuninngaanneernera imaassinnaasoq Erimmut iluaqutaasoq. Siornatigut 2018-imi qinersigatta Inatsisartunut Hermann Berthelsenip 429 tiguai, taava Erik Jensenip 424. Taakku Hermannip qinersisai Sisimiuninngaanneerput aamma arlallit, imaassinnaasoq Erimmut taakkunuuttut. Kisianni aamma Sara Olsvigip qinersisai taamanikkut 3360-iupput. Taava taakku pissanganarpoq sumut nuussanersut. Arlaannik partiimut tassunga nuussanersut imaluunniit allamut nuussanersut. Erina, illimmi tassunga tungaatigut qanoq oqaasissaqarpit? Tassa soorlu Rosannguaq eqqaangaa pissanganarpoq aamma taakkua qinerneqangaatsiartut Sarakkut sumummita tussappat suli naluarput, imaassinnaavoq nikittoqartoq, paasinarsissaaq kisitsisit takugutsigit. Niels Thomsenillu. Ja. Ja. Så. Ja. Yes, tassa maanna suleqaterput Andreas Wille Kalaallit Nunaata Radioaniippoq. Tassa maani aamma suleqatigut malinnaatitsiniarlutik pisussaaffitsik ingerlappaat. Andreasi, Kalaallit Nunaata Radioaniinnerit qanoq ippa, susoqarpa? Tassa massakkut KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiippunga. Ulappupput inuit amerlagisassaanngikkaluarlutik kisianni ulappupput. Nikorfaqatigivaralu unnuk manna suleqataasoq Bibi Nathansen. Bibi, qinersinissap suaarutigineqarnera tassa februaarip qeqqani pivoq. Taamanimiilli maannamut sulinersi qanoq ippa? Ulapissimaqaagut aamma piffissaq sivitsorpoq ulapaarfiusoq. Aamma immikkuullarikkami imatut qinersinerit arlaqarmata, taamaammat nalinginnaasumik aamma ulapinnerusimasutut nalilersinnaagunarpara. Bibi, unnuk mannami sulinersi, tassa oqaatigisinnaavarput assigiinngitsunik sisamanut qinersivugut nunaqarfinni aqutsisut ilanngullugit. Taanna malunnarpa qinersineq immikkuullarittuusoq? Tassami ulapippugut, aamma tassuunartaatsigut malunnarpoq, qanoq, ukkatarisassat assigiinngitsut amerlanerupput. Kisianni aamma ulapikkaluarluta nuannisarpugut, aamma ullumikkut ulloq takigaluarluni ulapaarfiugaluarluni aamma immikkuullarissuugami tamaat oqartussaanerani ila nalliuttorsiatta persuarsioratta. Taamaammat ulapinnaraluarluni kisianni aamma nuannerpoq. Bibi, massakkut tassa kisitsisit takkuteqattaarput kisianni naluagut qaqugu suli tamakkissanersut. Inuit sineriammi maanilu Nuummi KNR GL-ikkut malinnaasut malinnaarusuttullu qanoq naatsorsuutigisinnaatigivaasi nutartertarnissaanut paasissutissat nutaanik? Tassa pisinnaasarput tamaat atorlugu nutartissami malinnaatitsivugut aamma pisussaaffeqaratta, taamaattumik aamma qinersinerup naammassinissaata tungaanut sulissaagut, soraarnavianngilagut maaniinnarsuaq. Sulilluarisi. Qujanaq. Tassalu maani KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianinngaanniit paasissutissutigisagut tamakkuupput. Eqqaamallugu knr.gl-imi aamma atuarsinnaagavit makkua sulisut suliarisaannik. Taamaasilluta raatiuminngaanniit tusaaqareeratta maani issiaqatigivara raatiumi pisortaq Alice Sørensen. Alice, qinersisitsisoqartussanngoraangat, imaluunniit qinersisitsinissaq suaarutigineqaraangat, qanoq sulineq aallartittarpa? Qineqqusaartitsinissamut pilersaarutit suaarutiginittoqannginneranillu aallartittarput. Tassami naluneq ajorparput ila nalinginnaasumik qinersigaangatta, piffissap qinigaaffiup ilua nalinginnaasumik qinersigaangatta taakkua piffissioqqullugu pilersaarusiulertarpugut, aamma immikkut ukiut qinersiffissat immikkut aningaasaliiffigisarpagut qineqqusaartitsilluta angalanissanut aallakaatitsinernut. Kisianni qineqqusaartitsinerit aallartikkaangata sulineq allarujussuartut ingerlalertarpoq. Nalinginnaasumik tusagassiortut aallakaatitsisut, teknikerit aalajangersimasunik suliaqartarput, immikkoortumik aalajangersimasuni, aallakaatitassianik aalajangersimasunik suliffeqartarput. Tassami ulluinnarni. Kisianni tassa qineqqusaartitsinerni nikeqartorujussuanngortarput, soorlu takusinnaasarparput assersuutigalugu uani qineqqusaartitsinermi TV-mi suliaqarneq ajortoq ulluinnarni raatiumiittut qineqqusaartitsinerni aamma suliaqalertartut. Soorlu assersuutigalugu massakkut kommuninut Inatsisartunullu qinersisoqarnerani aamma taanna allaasimassooq. Tassami, ataqatigiissaariniarneq eqqarsaatigalugu. Qaammatip ataatsip iluani aallakaatitassiaq uunga ukununnga qinersinernut aallakaatitassiusoq siulleq Qaqortuminngaanniit aallakaatipparput qaammat ataasiffaarujuup matuma siorna marsip arfernganni. Tassanngaanniilli aallakaatitassiarpassuit tulleriiaarlutik ingerlapput. Taavalu ullumikkut naggaserlugu aallakaatitassiat 20-issaat aallakaatipparput. Taamaammat taakkua pilersaarusiorneqarput. Soorunami una ila kommunimi qinersinissaq piffissaq eqqorlugu qinersineruvoq Inatsisartunullu maannaanngooq qinersisussanngorluta. Taanna soorunami unammillernartuuvoq, uani aallakaatitassiat ila amerleriasaarujussuarami pilersaarutitsinninngaanniit. Kisianni tassa sapinngisaq naapertorlugu aallakaatitassiat taakkua aallakaatippagut tikitassagullu illoqarfiit tikillugit. Maanilu Nuummi aamma immikkut sammisaqarfiusunut Inatsisartunut qineqqusaartitsilluta. Taavalu pisartut tamatigut partiit siuttuisa oqallitsinneqarnerat aamma maanngaanniit ingerlapparput. Tassa kommunimut taanna Inatsisartunullu ataatsikkut qinersisoqartussanngoriasaarnera qanorippa? Soorunami taanna unammillernarpoq, ukiut arfineq-pingasut KNR-imi sulinikuuvunga. Taava piffissami tassani qinersinerit taama amerlatigisut peqataaffiginikuunngilakka, nammineq misilittakkakka aallaavigissagakkit, amerlapput aallakaatitassiat unammillernarpoq aamma aallakaatitassianik allanik eqquivoq, taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq assersuutigalugu raatiumi aallakaatitassiaq inuiaatillernerat ullaap tungaanut aallakaatittagarput. Marsip annerpaartaani uninngatipparput, inuit sulisut nikerarmata assersuutigalugu Apulu Qanoruumi saqqummiisalerpoq Lissilu qineqqusaartilluni angalalluni. Ulluinnarni suliat tamanut allanngortarput qineqqusaartitsinermi. Taanna illup iluani sulinermi taanna sungiusimasaraarput aamma naleqqussarsinnaaneq taanna pingaaruteqarami tusagassiorfimmi sulissagaanni. Taava immaqa una naggataatiga apeqqutigilaarlugu tassa qineqqusaartitsinerit allallu pereerput. Tassa ullumikkut qinersiviuvoq. Aqaguminngaanniit aamma. Tassa sulini tamaanga killikkunanngilaq ilaa. Tassa aqaguminngaanniit aallaqqaataani aallarteqqissaagut. Naalakkersuisunngorniartussaassapput borgmesterinngorn-, kommunini aamma inississortussaassapput, oqaluttuassarpassuit allat tassa aatsaat saqqummeqalerput, taamaammat aamma qilanaarivagut taakkua oqaluttuarissallugit. Pissanganaq. Alice Sørensen, qujanaq. Illit. Nassuiaasinnaagavit. Illillu. Yes. Ja, tassa TV-kkut nuinerup qineqqusaarluni isumaqassusia maani ukua aallakaatitseqatigiit peqatigalugit oqallisigilaassavarput. Lars Emil, taamatut qineqqusaarluni TV-mi nuineq qineqqusaartumut qanoq akeqartarpa? Pitsaasumik imaluunniit qanoq sunniuteqartarpa? Torrallaagaanni iluaqutaalerpoq, torrallaanerliornerani ajoqutaalerpoq. Nuinngitsooraannimi? Nuinngitsooraanni, apeqqutaavoq inuk nammineq qanoq ila utaqqiinnaraanni arlaannik aggersarneqarnissami taava ajoqutaassaaq. Kisianni nuinngitsooraluarluni TV-kkut ilaanngikkaluarluni angalaarsinnaagaanni sinerissami taavalu ataatsimiititsisarluni aammalu ataatsimiitinngaluaraanniluunniit inuit akornanniilluni oqallinneranni apersorneqarsinnaalluni oqaloqasaarluni aamma taanna sunniuteqarluartarpoq. Tassa taanna ila TV-kkoortarneq periarfissaq annikitsuaraakasiusarpoq. Minutsiminerikasiit tassaniittarput, qinigassanngortittut kommunimut Inatsisartunullu taakku amerlasoorujussuupput ukioq manna ila 300 sinneqarpoq, qularnanngitsumik immaqa 350 missaanniipput inuit. Taavalu ikittunnguit minutsialunnguaniinnaq, taava Kujataani, Qeqqani, Diskobugtimi taakkua, taavalu immaqa naluara ukioq manna tamakkerneqarnersoq sineriak tamakkerlugu. Periarfissaq annikitsunnguuvoq kisianni nutaajugaanni taavalu malugutiffissatut piukkunnartorujussuuvoq pingaartumik immikkut arlaannik iliuuseqalaaraanni. Soorlu assersuutigalugu taasinnaavara ila, Atassutikkamiuk ima Inatsisartut ilaasortaallutik qineqqusaarnermut ataatsimi qavaasukuluulluni oqariataarami ila aperineqarluni arlaannik taava akia sooq oqaqaat. Taanna malugineqartorujussuuvoq. Pinsiara tassani immaqa tusaamasaalerpoq nunarput tamakkerlugu. Allat tamaasa assigalugit oqalorusaarneq qanorluunniit soqutiginartigisoq oqalukkaluaraanni malugineqanngikkaanni iluaqutaanngilaq. Taamaattumik qungujuttarnissaq, qiimanissaq, aammalu arlaatigut neriummik tunisinissaq inunnut. TV-kkoorneq atorsinnaanani taamatut iluaqutaasinnaavoq. Rosannguaq, taamatummi sassartarneq skærmi saavatigut qineqqusaarnermut qanoq iluaqutaatigisarpa? Tassa oqarneratut iluaqutaallunilu iluaqutaanngitsoortarpoq aamma. Uani immaqa pingaaruteqartorujussuuvoq inuppalaassuseq naligalugit oqaluunnissaq, oqaloqateqarnissaq, taavalu soorlu tusarnaarsinnaaneq, ima paasivakkit imatut isumaqartutit uanga aamma taanna misiginikuuara, soorlu taanna misiginneqatiginninneq pingaaruteqarpasittartorujussuuvoq, kisianni aamma ukua eqqaasakka tunngavilersuilluni saqqummertariaatsimut tunngasut, soorlu kisitsisit takutippaat, meeqqat atuarfianni uku ingerlaqqinneq ajorput, taamaammat imaasiortariaqarpugut, soorlu tutsuiginassuseq pingaaruteqarpoq. Irina, taamatut tusagassiorfituaq aqqutigalugu saqqummerneq taavalu inuppassuit saqqummerfigerusutaanni aalajangersimasuinnaat minutsillu atorlugit saqqummerniarneq qanoq iluaqutaatigisinnaava? Uha. Imaat isiginnaarlugit ilaannikkut erloqinartarpoq, ila piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu imaat qineqqusaarutit saqqummiuttussaallugit taavalu kikkut tamarmik nalilersuisut. Kukkunaveersaarnissaq, kukkuguit ingerlaannaavik imaat nalilersorneqartussaavutit. Taamaattumik piareersarluarnissaq pingaartorujorujussuuvoq qineqqusaartutut. Lars Emil. Tassa taanna ila oqaluuserisat suuneri nalunngittariaqarput. Inuit takusinnaasarput tusaasinnaallugu uanga qamanngaanniit isumaginerikkit taakku annitakka. Imaluunniit alanngaarlugu oqaatiginiarsaralugu ilinniarsimanerikkit ila. Aamma erinarsortartut, nipilersortartut aamma taamatut paasineqartarput ila nammineq nuannarisiminnik atuinersut ilisimasaqarfigisaminnik. Unaana oqaatigerusullugu aamma partiit ila periarfissat annikimmata. Partiit ilaasa siuttutik tamatigut peqataatitaqattaarput. Inuit Ataqatigiit taamaaliorput. Immaqa qularnanngitsumik partiit iluanni naammagittaalliutigineqaqangaatsiartaraluarpoq. Ilarpassui ilaanngitsut taava siuttui saqqummeqattaartut. Kisianni partiinut qinersisit taakkua Johansen-metode atorlugu agguaanneqartarmata partiimut qineqqusaartunut tamanut iluaqutaasarmat partiit taamaaliortut ungasarissaartarput. Rosannguaq. Unaana ilassutigilaaginnarniarlugu, 2018-imi KNR-imi misissuinerani takutikkamiuk 94 % sinerissami KNR TV ullut tamarluinnangajaasa isiginnaartaraat. Taamaammat tassuuna aamma KNR TV-kkut nuinnissaq immaqa pingaaruteqartorujussuuvoq uku avinngarusimasuni najugallit tikinneqarneq ajormata. Erinamut saallatsialaaruma una allanut sanillersuuttarneq nunatsinni tusagassiorfitua TV-kkut tassa massakkut maani isersimaffigisarput. Soorlu uani qinersinermi marlunni, avannaani kujataanut taamatut angalanermi inuit ikittuinnaat atorneqarput, immaqa qulit tungaannaanut aallakaatitsinerujussuup minutserpassuit tiimerpassuit atorneqartarput. Kisianni unammillertitut taasinnaasavut Qallunaat Nunaanni tusagassiorfiit. Ilaatigut Kalaallit Nunaanni qinersinerinnarmut sulisuit ilaa 50-it piareersarneqartarput. Taavalu maani, tassami Kalaallit Nunaata Radioani sulisut amerlasuut aallaavigalugit qulit missaanni. Sanillersuussisarneq taamatut tulluartuua? Asuki, ima uani tusagassiortut assut nersualaarusuppakka, kivitsingaatsiarput, sapaatip akunneri ikittunnguit ingerlaneranni angalangaatsiarput, nalimmassartariaqartarlutik kommunimi ima qineqqusaartitsilerpugut, Inatsisartuni qineqqusaartitsilerpugut, nalunngilara aamma maani sulisut aamma taama amerlatiginngillat. Taamaattumik tusagassiortut, tusagassiorfiit assorujussuaq nersualaarusunnarput, kivitsingaatsiarpusi illoqarfii annerit ornippasi, soorunalimi illoqarfii allat orninneqanngitsoorput. Taamaattumik aamma takuneqarsinnaavoq assersuutigalugu soorlu Siumukkormiut nammineq studialiorput, Siumut studiumut taallugu. Taava tassanngaanniit aallakaatitsisaqattaarput. Immaqa misigisimagamik KNR TV naammanngimmat nammineq uagut nutaamik iliuuseqartariaqarpugut. Taamaattumik ila piffissaq sivikippoq, taamaattumik suna tamaat angumerineqarsinnaanngilaq, inuit qineqqusaartut tamarmik angumerineqarsinnaanngillat, taava qineqqusaartut nammineq aamma nutaaliortariaqarput. Sassassagunik. Tassa maanna kisitsisinik takusaqaqqilaartussanngorpugut. Kommune Kujallermi, kommunimut qinersinermi, Qaqortumi, una tuulanngulaarlugu. Tassa Kommune Kujalleq qulaatungaani takusinnaasarput 99 %-iuvoq, Qaqortumi kommunimut qinersisinnaasunut 68 %-it qinersiartorsimapput partiillu pingasuinnaat qinerneqarsimallutik. Siumut suli siuttuuvoq 10 %-inik naak kingullerminngaanniit appariarsimagaluartoq, qinersisaallu 10 %-it Inuit Ataqatigiinni nuussimarpasillutik uani, Inuit Ataqatigiit siuariarnerpaasimasut Atassut nikingaatsiarsimanngilaq. Pissanganartorujussuuvoq Qaqortormiut kommunimut qanoq qinersisimanersut inuit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit. Qinerneqarnerpaat qulit maanna tikeriarutsigit una toqqaalaanngualaassavara. Yes. Stine Egede, Qaqortumi taaguunneqarnerpaalluni 293-inik qinerneqarsimavoq, Simon Simonsen tulliorluni, Margrethe Thorup Andersen, Kista B. Isaksen, Karen Maria Kyed Frederiksen, Bibi Kielsen, Henrik Ottosen, Peter Lund, Lars Salik H. Kielsen, Minik Schmidt. Uani soorlu tassa siuttuminnik taarseerusunnerat erseqqissisinnaasoq, men erseqqissisoq. Erseqqissisoq. Ja. Ersarittorujussuuvoq, suu, taakku. Taavalu uku Qaqortumi najugallit soorlu illoqarfinni allani takusaguma aallaavigalugit aamma illoqarfimminni najugallit toqqarsimavaat. Una aamma maluginiagassaavoq borgmester Kista B. Isaksenip Simon Simonsenimingaanniit Margrethe Thorup Anderseniminngaanniillu qaangerneqarsimanera. Una Margrethe Thorup Andersenip siullermeerluni qineqqusaarpoq aamma. Uani Stine Egede aamma Inatsisartuni qineqqusaarpoq. Immaqa toqqaasariaqalissaaq kommuni Inatsisartulluunniit. Qanoq iliortariaqarpa Lars Emil illit eqqarsaatigalugu? Tassa Inatsisartuni, borgmesterinngussaaq Inatsisartuni tunuarnissaa ilimanarpoq aamma neriunarpoq ila, dobbeltmandateqarneq annertungaatsiarpoq aamma Siornatigut eqqaavara soorlu ilaatigut partiformandiutigalutik kommunimilu Inatsisartunilu ilaasortaaniarnerat taanna mersornartoq kisianni borgmesteriussagaanni isumaqarpunga Inatsisartuni ilaasortaanermi taanna sanileqartinneqarsinnaanngitsoq. Siornatigut misilinneqarnikuuvoq. Immaqa maani Nuummi najugaqarnini pissutigalugu ornittaavissunik Inatsisartuni ilaasortaatigaluni borgmesteriuvoq. Taanna kisianni kommuniminngaanniit aallarsimasarnissaq sivisuallaassaaq. Ilimanarpoq Stine borgmesterinngoruni taava Inatsisartuni ilaasortaanermini tunuassasoq imaluunniit sulinngiffeqassasoq. Ja, uani Qaqortoq imaluunniit Kommune Kujalleq kisiat nuisinniartussaagaluarpara aajuna. Tassa Kommune Kujallermi maanna kisinneqartoq 99 procentii. Inuit Ataqatigiit tamakkiisoq Kommune Kujallermi eqqarsaatigalugu Inuit Ataqatigiit 17 procentimik siuariarsimapput kingullerminngaanniit, Siumut 16 procentinik appariarluni Atassut 2 procentimik. Taava qinerneqarnerpaat qiviariarutsigit Kommune Kujalleq tamaat isigalugu tassa qinersiartorsinnaasut Kommune Kujallermi 70 procentii kommunimut qinersipput. Stine Egede katillugu 410-nik qinerneqarsimavoq, tullersortaalluni Siumumeersoq Simon Simonsen 229-nik, Kista P. Isaksen 186-inik qinerneqarsimalluni. Uani Siumut Inuit Ataqatigiillu qinersisit qulit siulliit pissarsiarivaat. Tassa aquut aappalunnerusunut sangutinneqarpoq Qaqortumi imaluunniit Kujataani Kommune Kujallermi. Tassa imaappoq immaqa Narsami Kuannersuit suliniut eqqarsaatigalugu taanna kivitsisorujussuuvoq nunap sinneranut politikkimullu qanoq oqariartornermik. Lars Emil. Tassa taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarsimavoq. Tassa pingaartumik Kujataani allanngorusussimapput Siumumi aquttoqarusunnatik. Taavalu Inuit Ataqatigiinni aquttoqarusullutik. Taanna malunnarpoq, naak assigiinngissutaat angisoorujussuunngikkaluarluni maluginiartariaqarpoq Inuit Ataqatigiit Siumut qaammagu. Qaqortumi, Kujataani qinersivimmi. Kisianni aamma siumortaqaaluppoq suli taakku qinersisut qulit siulliit qiviaraanni. Suleqatigiissinnaappat Siumut Inuit Ataqatigiillu kommunimi, Irina? Suleqatigiittariaqarput, innuttaasut taamatut oqariartuuteqarput, innuttaasut qatsussipput, innuttaasut misigisimapput Kujataa ineriartunngitsoq, suna tamaat uninngavoq, inuit illoqarfinnut allanut nooqqapput, qineqqusaartut malinnaaffigilaarlugit taanna oqariartuutigineqallattaarpoq aamma inuusuttut akornanni. Arlallit Nuummi najugaqarnikut utertut, uternerminni tupattut, suna tamaat uningasutut immat. Taamaattumik suleqatigiittariaqarput innuttaasut kiffartuukkumallugit. Qeqqata Kommuniani kommunimut qinersineq eqqarsaatigalugu Sisimiuninngaanniit kisitsisit maanna takulaassavagut. Tassa Qeqqata Kommuniani kommunimut qinersinermi Sisimiuninngaanniit 68 procentit qinersiartorsimapput. Siumut kinguariarnerpaajuvoq 13 procentinik kingullerminngaanniit kinguariarsimammat, suli taamaattoq kisianni siuttuungaatsiarpoq, Naleraq 15 procentinik siuariangaatsiarsimalluni, Inuit Ataqatigiit nikissimanngitsut, Atassut kinguarialaarsimasoq, Demokraatit procentinik marlunnik kingullerminngaanniit taaneqarsimallutik Sisimiut iluani. Taava atagu qinerneqarnerpaat qulit tikiinnariarutsigit. Tassa Malik Berthelsen 932 qinerneqarpoq. Ukua unnummut takukannereerparput, ukua qanoq nikittut, ukua pisortatigoortuuneri oqaatigilaassavakka. Taava tassa imaappoq Maniitsoq utaqqisaaginnarallarpaa. Aap, tassa Maniitsormi paaseqqaartariaqarparput Qeqqata